Noi thi thi to. Lama. Hello. Jesu kanei kei ding nalhingset e ti chu sai. Jesu kanei kei ding nalhingset e, sana dangka nei le gou ho sangin. Jesu kanei kei ding kalungmonna, Jesu kanei vannoi toh kakikhenna. Jesu kanei kei ding nalhingset e, Sum le paisa, na dangka ho sangin, Jesu ka nei, kei ding a chamkim e. Jesu ka nei, ka lhagao kipa e. Leisetna in lengvai jing jong in, Pa Jesu mel chu ka mu e. Ka ginna jouse eijoldoh sah ding, leiset ngai talou ding chu ka ma. Jesu ka nei, kei ding a lhingset e. Sum le paisa, na dangka ho sangin, Jesu ka nei, kei ding a chamkim e. Jesu ka nei, ka lhagao kipa e. Jesu ka nei, ka lhagao tia damna, ka tahsa ding a jong damna ahi. Leiset thil loupi ho jouse sangin, Jesu ka nei, kei ding a chamkim e. Jesu ka nei, kei ding a lhingset e. Sum le paisa, na dangka ho sangin, Jesu ka nei, kei ding a chamkim e. Jesu ka nei, ka lhagao kipa e. Jesu ka nei, ka lhagao kipa e. Amen. Ka kipah e. Tina Pakai chang e. Vahchoina la khat ana ngai kit u hitin, program ipat masang uvin tuin, Nu Chingboi Haokip program a um chu ahin hijongle, program a hin vel tamtah sa lou diu hin, man tamtah kikou ahi jeh in, vel thum thum beh sah ding ideisah jeh uvin, Nu Chingboi, Pathen vahchoina la sa dingin ikou tauve, Nu Chingboi. Hello, hello. Pathen vahchoina dingin deisahna neichan u ti la sa. Ka chih man nei lhonpi ding hile, kei sanga ching jo mi tampi aum. Ka thep man nei lhonpi ding hile, kei sanga them jo mi tampi aum. Mihem mitmu a mantah hilou, Pakai kei nei man hi. Ka luthao nei lhon ka khut na ding letsa. Ka phat man nei lhonpi ding hile, kei sanga pha jo mi tampi aum. Ka hao man nei lhonpi ding hile, kei sanga hao jo mi tampi aum. Mihem mitmu a mantah hilou, Pakai kei nei man hi. Ka lu Na panpi te koiman dou jou deh lou. Na ngailut chate deisahna nei chan uvin. Ka chih man nei lhonpi ding hile, kei sanga ching jo mi tampi aum. Ka theh man nei lhonpi ding hile, kei sanga theng jo mi tampi aum. Mihem mitmu a mantah hilou, Pakai kei nei man hi. Ka luthao nei lun ka khong na ding letsa. Nei ngailutna tui bang lou, alhum pen in chu tui chu, kei le ka insung mite nei donsah un. Na tohsang te koiman sunem jou lou, na panpi te koiman dou jou deh lou, na ngailut chate deisahna nei chan uvin. Nei ngailutna tui bang lou, alhum pen in chu tui chu, kei le ka insung mite nei donsah un. Na tohsang te koiman sunem jou lou, na panpi te koiman dou jou deh lou, na ngailut chate deisahna nei chan uvin. Na tohsang te koiman sunem jou lou, na panpi te koiman dou jou deh lou, na ngailut chate deisahna nei chan uvin. Pathen loupina chan ta. La khat ana ngai kit u hitin. Nu Chachan Guite, Pathen vahchoina la sa dingin i kou tauve. Nu Chachan hoilanga na um ham? Khatvei la hung sela chun phante, Nu Chachan. Hello, hello. Sangpen Pakai ti la hin sang e. Lolhinna le pachatna, Pakai a kona bou, Koi panpi hung jo ahi. Sangpen Pakai ka thangvah e. Sangpen Pakai ka vahchoi e. Nei ngailutna, nei pe phatthei ni, sim jong hilou. Ka thangvah e Pakai. Sangpen Pakai ka thangvah e. Sangpen Pakai ka vahchoi e. Nei ngailutna, nei pe phatthei ni, sim jou hilou. Ka thangvah e Pakai. Nei pe phatthei ni, sim jou hilou. Ka thangvah e Pakai. Loupina Pathen chang tahen. Program ana pan tau hitin, amasapen tah in, phat pha, phat hoi loupi tah eimusah pau Pathen chu loupina chang hen lang. Tuni a, lolhinna maicham kin a hung kalsong ho jouse, amasapen in, Christa min in ka ngailutna salam kahin peuve. Bible chang khat ana simdoh utin, chuteng le phat patna ihin nei u hitin, Pathen vahchoina la khat holsan ana koi uvin lang, houbung la number 445 chu, ya, ibonsa dinsa a isah diu ahi. Second Samuel bung 7 chang 18 na. Hichun David lengpa jong Pakai houbuh sunga alut paipai in, Pakai ang sunga atouvin aseitai. Vo Pakai Pathen, keima hi koi kahim? Chule ka insung jong hi imacha hilou ahi. Nangman hichan geiya nahin khohsah vangin, athuneipan ibonchauva dingin phatthei eibohpeh tauhen. Tun ibonchan ding utin, Pathen vahchoina la nasa cheh u hitin. Hichu achaichai le program a kipatna taona mang ding Pa Thongngam kiti hi, Pastor Ngamlun, area pastor pa joh hung hi ding. Ama hin program khat anei jeh a achaina chan ngadoh jou lou ding jeh in, Pastor Ngamlun hung hi ding ahi. Tuin Pakai janan ana ding cheh utin, vahchoi la khat nasa ute. I pau gam thil ahi, leiset min mu thei lou. Ei khen ponte imachan jong. Asan ji sim thei lou, athu ji sei thei lou. Ngailut chungnung ichan aman sim thei lou chu. Nangho van mithengte ho, aloupi ji neihil thei u. Leiset amang pan tai, aphatna jouse toh. Athilbol Kipauna ana nei ute. Ka kipah uve Pakai, na min loupi thangvah in um jing tahen. Na phattheina kidang tah nei chan uvin tuni nikho loupi. Mihem keimaho hatna vanga le keimaho lhinjouna vanga hilouvin, na phatna vangin kum le lha che dungjuiyin tuni nikho loupi hi insung mite hiche lai muna sopite a kona kipana maicham semna nikho in nei mansah theina lai uvin ka kipah un Pa, na min loupi ka thangvah uve. Tuhin program ho hin pan ding kahi tah u toh kilhonin, program a hung kimangcha ding na lhachate ho ahin, mipi ho kahiuvin kitup keicha a, na phattheina tamtah toh hichan neipui nau banjomin ka kikhen kahseuvin, na loupina le na thilbol theinan nei umpi jo diuvin na khut a Pakai Jesu minin ka kilhandoh jouvin ahi. Lemna thusei ding Pa Thangmang, aphat mun hung kilut ta dingin kouve. Sunpha. Sunpha ipi ho i Pau Pathen thangvah in hen lang. Kipa umin. Vannoi leiset boina tampi um jongle, tuni nikho a hitabang kipana maicham te ho sem thei dia um jeh uvin, amasapen in i Pau Pathen thangvah in kikit uvin ahi. Tulai kiti le, December, January kiti ho hi phat hilou le, hun kibichin lai tah hin, akicheng ve hen lang, numei sathai hen lang, ahilou le ipi ipi a naopui, kin le dong, eimi tia ding ahi, adih in January lha hi, nikhat cha phat ong um lou ahin, hijongle tuni nikho a nei ngailut nau jal a hiche lai mun a phat ong ahilou le boina. Na phat man tamtah ho hin dalha a, chule kin le dong, toh le tham hin dalha a hung kalsong, chunia la hung kikhom ho jouse ka jana, chule ka welcome na salam kahin bol masa uve. Kipa umin, janhi jong chun insunga tu le cha, chule u le nao, chule khotol a loi le pai, youth club, ahilou le ipi ham, houbung mite hon jong hiche lai mun a hin hall arrange nei bolpi uvin kilom tah in, itho jouse jong hi, insung mite hin lethuhna ding ahilou le ipi ding jong akinei pon. Chule aban kit a jong, aphit lhah chan a jong in panpi kit diuvin jong kitem kit uvin. Chukit le, tuni nikho hin tucha ho jong janhi a pat chun aboi lheh uvin. Aboi lheh uvin kiti le sa neh khom ding u, janhi a pat a chu aboipi u tan, tunin jong aboipi uvin, amaho tiu hilou, tucha numei ho hen lang, chanu te hijongle, amaho chunga jong kipa thu iphong uvin e. Kei hi thusei thei behseh jong kahi poi, ahinla mipa khat hina a chu, nang hi mipa nahin limna thu nasei ding atiu le chea chu ingansei jeng u ahin. Lunghel jong aumin, lamkhat a igel a hile, ka insung u hi 2025 kum chu, achesa kum a chu, kana le lhisonna ahilou le lunghelna ngan changin ini lon khum uvin. Ahin tuchung, tukum January ahi toh kilhonin chate ho chengin kipana ahin nei le hiche kipana maicham hung kisem hi, 2026 a dingin jong insung a hin kipana aban banin um jom tahen ti jong chu kahin sei nom ahin, sei ding jong chu tampi um nan tin hijongle tamtah hin sei leng kasei khel jong tam ding ahin, jou teng le insung te phatna, naote ho hung houlim lim, ahilou le pate hung houlim lim hon jong sei thei thei aban banin hin sei nauvin tin phat chomcha hung houlimna, kipa thu limna thu kahin sei nai chan chu hin tin, isei khel ho, isei vat ho jong um ding ahin, hitia jouse chu Pathen min in kingaidam ute chan chu kei phat tan kakipah e. Abanin program hi khatvei hin sim lhakit katin. Limna thusei Pa Thangmang insung mipa kichai tan, tua bana hi vahchoi lasa ding Pa Thangchan akiging intin, aban tengle Minister pa phat, Ban teng le vahchoina la Nu Chingboi na kiging kit ding. Bana lolhinna nei ho, lolhinna ho, alolhing ho phat hiche ahin. Ahithei a jongle, a ucha thum uvin ana kiging le phan tin, pute phat hung hin tin, pute phatna Pu Thangpao Chief of Matijang, Pi Neikholhing Thingkangphai. Chuteng le vahchoina la, vahchoi la hin tin Nu Chachan Guite, houlimna, houbung te phat. Teng le houbung te phat chai teng le insung mite hin tin. Insung mite akichai teng le tuni a dinga phat hin thum ho, phat kipe ding ahin. Program a chu phat ong kikoi lou ahin. Aseinom tantan hon ikihetto uva phat dungjuiya kahin kou ding hin tin. Phat chaina lama kipa thuseina Pa Satkholen insung mipa ahin. Kikhenna le ankong taona, Pa Thongngam houbung chairman hung hiding ahin tuin, vahchoina la sa dingin Pa Thangcha chu aphat mun lo dingin ikou tauve. La kasah masangin, avela hung dindol lele jong boi ding ahi jeh in kajinu chu um le. Hoilanga um hitam kahe tai. Hung dingdoh intin, kakigot nau, kei le ka insung miten, naote ho ahin, chule kapi kan hol nau, pon ho chu Kimi in aban ban in, hin silpi le na, hichu hin tin. Palanga um a katucha chan khompi ho, nei hetthem na diuvin, kapa jong hatah in adammo in, ti chu ahin. Hichun kahung lha thei pon, chule lasa dinga jong min chong kahi jeh in japi kin bol mama kahi tin kakigel in. Hichu katuchat khompi hon nei hetthem diu hin tin. Bol thei dang ima jong akinei pon, kipana jal a, thilpeh neocha hijongle, hiche hi kan bol thei sun ahin. Kapu Thangmang, kapu Mamang in insung mi jong nahin hilanga tou o eiti tabang in, ei jong hi insung mi tabang a kigel ahin. Lolhin nau chunga kipana jal a, kipa thilpeh neocha cha hijongle kan bol hin tin. Camera kilau ti o. Kakipah uve, kei le ka insung mite. Achaina lama loi teni, sahkhompi teni in vahchoina le kipana la ho hin sanan tin. Ajoh in kakigel in ahile, kei jong kakitim jou pon. Jao le ong iti hi mi phabep aum tan. Kagel in kei jong kathi phat le mihon hitabang kin tin hile, ama chu um le ong anti ti chu o ti ho kagel doh in. Hichun achaina lam le vahchoina la ho le kipana la ho in kaloi tenin jong hin lenan tin. Kei hin kapute ho, chule kapi ahin, geldohna in Zion khopi kasah nom in. Hichu aphat toh kitoh poi in tipi lou diuvin kahin temin. Chula chu hin sai. Lelha ahsi ho khel lama. Amen. Jerusalem phat khopi nom a chun kingaichat ho aum e. Amen. Ni le lha ahsi ho khel lama. Jerusalem phat khopi nom chu. Zion chate tulai alenna. Kal kanga lel Zion khopi. O chu kam mo in tan kamai tu le. Thim um ta lou Zion khopi lunghetsa te na. Kei lou chu a ma jing jing. ngai. Oh, sukan mo, ding dan ka ngaito le. Thim um ta lou, Zion khopi, lunghetsa te le na. Kelpui lou chu a vah jing jing. Genthei thup jong heng hi leiset a. Sot talou ding u ka hinkho hi. Tonsot khopi Zion ka inte. Suchim mong ken Zion la ngai. Oh, sukan mo, ding dan ka ngaito le. Thim um ta lou, Zion khopi, lunghetsa te le na. Kelpui lou chu a vah jing jing. Amen. Ka ga dot jing ka lungtup gam chu. Amen. Sun le jan in ken ka ngai ngai jing. Ka pang thei him him poi ka ngaina. Ngaichim hong e ken Zion khopi. Oh, sukan mo, ding dan ka ngaito le. Thim um ta lou, Zion khopi, lunghetsa te le na. Kelpui lou chu a vah jing jing. Thim um ta lou, Zion khopi, lunghetsa te le na. Kelpui lou chu a vah jing jing. Ka kipah e. Kipa umin, Pa Thangchan, Pathen vahchoina la ngaitah eisahpeh uvin, Zion khopi hi eiti a pat a ngaichul theilou ahin, tuhin abana nachelhau hitin, maicham, tuni maicham kin thempu a eineipeh u Revivalist Thongkholun, Pathen phattheibohna chang pumin aphat hung kit lo tale phante. Hiche masang ahin maicham luidohna program a najao hih jongle khat kahin koi nomin. Ama phat apat ma diu hin, anu in Kimneite, Nu Kimneo in hung koi gangchal le phante. Amasan, athilpeh seithei lou jeh in Pathen thangvah in um hen lang. Tuni hi kipa nikho ahi toh lhonin, kipa nikho teng le sei ding um jong atamin, sei ding jong atamin, itha jong anomin, Alangkhat a ilha jong asin, tengle geldoh lou ding tamtah jong akigeldoh in. Ahijongle lunggel khaikhi tah a insung mite jong ipan uva kipana lang joh hi ilungthim uva ilep diu, ilepsah joh diu, igihsah joh diu deium kasan. Second Corinth bung 9 chang 12 na a, athilpeh seithei lou jeh in Pathen thangvah in um hen ati bangin, tuni hin thilpeh seithei lou, hilchet jou hoi hilou, lolhinna, malsomna, phattheina thupi tah Pathen in eipeh jeh uvin Pathen thangvahna kahin pe masan. Minister kahi toh, hanin thu jong kahin sei tam lou ding ahin, Pathen thangvahna chungchang ga kihoulim utin, ikihoulim chai tengule, inneiten, alolhing insung miten, vahchoi la khat ahin sah diu, ahin sah tengule, taona kahin man ding, hichu keima phatchaina hung hi ding ahitai. Seinom tamtah um jongle, kanunga jong tamtah sei ding aumin, inneiten Bible chang chalai ahin, ahin koiyun. Hiche Bible chang hi hin simdoh masa ing kating. Hijouvin presider pa, conduct pan jong ahin simdoh tan. Hijongle avelin tuni insung miten adeisah u Bible chang ahi jeh in, Pathen loupina dingin chalai a banner a hung kitah Bible chang hi hin simdoh ing kati. Samuel nina bung 7 chang 18 na. Hichun David lengpa jong Pakai houbuk sunga alut paipai jin, Pakai ang sunga atouvin aseitai. Vo Pakai Pathen, keima hi koi kahim chule ka insung jong hi imacha hilou ahi. Nangman hichan geiya nahin khohsah vangin Pathen in athu ibonchauva dingin phatthei boh piu hen lang. Hiche Bible chang hi kahin seiman dem, kahin seiman jongle themkhat jou tengle hin min pha ing kating, kahin seiman lou ahile, neina hethem un lang ajeh chu kin thempu a ipan a phat iman sot le anom pon. Pathen choi-atna thangvahna chungchang chomcha kaga houlim nomin, kipa nikho, lolhin nikho ahi toh lhonin, ipu lui u Noah in twisang let kichai chun Pakai a maicham khat ana semin. Bible them hon asei u le hiche maicham chu Pakai angsunga kipana maicham a ana sem ahi, tin asei uvin. Ajeh chu ipi jeh ham tah le, twisang let chu aume. Noah le a insung mite hi Pathen in aumpi a, twisang letna kona ahung huidam jeh un Pathen in avenbitna le ahuidamna chu akipah behseh jengin, twisang let kichai chun gancha lah a atheng pen, vachate lah a atheng pen, adong khom khomin, pumgo thiltot ana toh in Pakai koma kipana maicham ana semin ahi. Hichun Pathen in thu ahin seiyin, keiman kachapan Noah kipana maicham sem hi kahetpeh in kasanpeh tai. Tukhel, twi a hi mihem hihen lang gancha hijongle kagaosap kitna, kasuhmang kit talou ding ahi, tin Pathen in kitepna ana neijin. Hichun chalai a kona kaga seinom chu ipi ham tah le, Pathen lungsuh lhaina pen hi ama vangboh ichan jal a kipana maicham ilui pen hi Pathen lungsuh lhaina pen ahi jeh in, tunia insung mite chunga kipa thu kahin phongin, amaho jal in Pathen kahin thangvah masan ahi. Abana chun sappao a kisei le, nobody became somebody ti ding ham. Mi ima hilou hel, mi thupi hung soh kiti hi Pathen jal ahin, Pathen loupina kapen ahi. Tunin jong chelai a hung toudoh chengse hi nobody ahi, but became somebody ahi. Mi imacha ana hilou. Ahivanga Pathen in somebody, mi khat, mi thupi khat a ahin tundoh hi loupi kasan. Samuel khatna bung 2 chang 8na a kahin sim nom in. Aman tahlel tah mi chu tola kona aphohdoh a, atin. Tahlel tah mi chu tola kona aphohdoh a, vutvam lah a kona aneiloute achoisang ji ahi, atin. Tengle hitia hi amaho chu leng le lal chate toh atoukhomsah a. Chubana chu ipi asei kit nam tah le, migun ja um tahtah toumun alosah ji ahi. Hallelujah, Pathen thangvah in um hen lang. Tunin hiche Bible chang kasimdoh chun, oh, nobody became somebody. Pathen jal in mi ima ana hilou pen, Pathen jal a ima hung soh, Pathen in thupi tah a leng le lalte toh toukhom dinga, toumun thupi tahtah lah a ahin tousah hi hatchungnung Pathen ahi jeh in, chelai a hung toudoh ho jal in Pathen kathangvah kit e. Gou. Bible in, chate hi Pakai a kon gou ahi atin. Tunin kalungthim a thil khat hung pot chu ipi ham tile amaho hi double gou ahiuve. Pendol a gou khat ahin, lolhin dol a gou khat ahin. Tunia ajihdoh u achan u hi gou khat in kakoi in. Mang talou ding ahi. Akep dan athim u le khangkit chan a, khangkit kit na jong um nalai ding ahi. Hiche gou, doubur a gou thu ni pipa Pathen ahi jeh in loupi kasan. Alolhingte pachatna kape ahi. Pathen min panin. Tunin kin loupi tah hin gong insung mite jong hi ima hilouva kona Pathen in aphohdoh a adopsang ahi jeh in Pathen loupina chang tahen. Abana chun athumna in meithai ho le chaga pabei ho khohsah chu Pathen ahi. Sam 68 chang 5na a asei bangin, hiche insung jong hi meithai le chaga pabei hijongle Pathen in akhohsah in, tunia hi meithai le chaga pabei ahi lam jong hedoh lou khop a hin domsang chu Pathen ahi jeh in, Hallelujah, Pathen loupina ipeuvin ahi. Apao jong um talou, chaga ahiuve. Ahin Sam 68 chang 5na a vang, meithai ho le chaga pabei ho khohsah mama jeng chu Pathen ahi atin. Meithai ahinau jong kilang lou, chaga ahinau jong kilang lou. Kihedoh lou khop hela Pathen in atun hi thupi mama jeng ahi. Hia chu Pathen loupina dinga kahin seidoh mong mong e, kakipah jeh a. Abana chun insung mite hi kei toh houbung khat kahi jeh in kahet mama jeng ahin. Ahidol u themkhat a personality u kahin sei nomin, pachatna kahin pe nomin, mihem lama hilouvin Pathen min panin pachatna kahin pe nomin. Amasapen in insunga inneinu ka u Kimneo hung ding le phante. Alanga hon aumin, nin toupi ta o, kipa ume. Nu Kimneo hi houin kai cheng le la kisah phot le akhut benga dingdoh a lam lam jeng minu khat ahin. Tuni hin Pathen adel tuntun na tuni hin aga aumin, ama jong government teacher ahin. Tunia chate lolhinna ahitah jeh a, ama hung toudoh lou ahin, inneinu jong hi government teacher khat ahin, Pathen in alamlam jing, ana lamlam jing, khut benga ana lamlam jing, ago a ana mupa jong ama jong tunia hi ahin tuna aga amusah ahi, Pathen thangvah in um hen lang. Abana achapa tahpen, Thongja le hung ding le kipa um inte. Toto le kipa um e. Ama hi chalai ahin atoh mun jong kisun in, Postal Assistant, Department of Post ahin. Ama jong chapate lah a tahpen, chapa lah a tinge. Kamu khat chu Pathen houin khohsah mama khat mi ahin. Houin kasah u khu, achanga gulum le akile jeng ahin. Khohsah mama, a in sanga khohsah houin sahdoh ding. Tuni hin, Pathen houin khohsah te hi. David jong Pathen houin ala khohsah in Pathen in atung sang e. Tunin Thongja le Joyson jong hi Pathen houin khohsah mama, ajinei masanga pat ahi jeh in, tunia aga alo ahi tia Pathen min pana pachatna kape ahi. Abana Laldinglen, kipa um e toto. Ama post atoh mun hi CISF ahin, Central Industrial Security Force ahin. Ama jong chapang cha ahi, Pathen in adopsang na hi thupi mama jeng ahi, Pathen thangvah in um hen lang. Houbung sunga pasal khangdong tamtah isei le chu nom behseh lou. Amaho leng hi set nom laitah ti taute. Tengle houin jong khohsah louva, Sunday school jong khohsah behseh louva, ju le sa dot amaho leng tamtah jong umda lou ding ahi. Khosung veng sunga chochi chovai bola, khosung veng sung sunoh pha tamtah jong um a kahet ahi kin jong. Ahin ama hi, aneo pen a seiya, nommo vang in sei hih un lang, talap jong nelou, sajan jong mum lou, beri jong chep lou, thengtho tah a, khangdong hinkho man hung kipan a, sakho sunga jong manchah pha mama khat ahi jeh in, tuni hin Pathen lungchang asukha jong hinte, Pathen in ahin domsang in ahi. Bana, nungah Nemboi hung ding le, kipa um e toto. GDS, Department of Post in ama jong. GDS hi, Gramin Dak Sevak na. Gramin Dak Sevak ahin. Ama jong post lang toh kisai mama ahin. Ama jong hi lasah them tah khat ahin. Gunchu tah a, houbung sung hihen lang, mission sung hihen lang, any conference lah a, any program lah a, lasa minthang khat, Pathen in ana jah mama khat ana hin. Tuni hin amaho ucha hi, Pathen ging ucha ana hiuvin, tengle judon jong kimu khalou, kuva cha ne jong kimu khalou, talap alo ging u jong kija khalou. Tia hi thengtah hinkho ana mang khat ana hiuvin. Ahin anungah gollhang uva konin thupi kasa mama jengin, Pathen ajauva, sakho ngaisah kiti hi haosan jong angailut ahi. Mipin jong khohsah ahi. Sakho ngaisah ahi jeh in Pathen in akhohsah uvin, tunin Pathen in. Jouva Bible isim bang un, leng le lalte toh ahin toukhomsah a, toumun ja um tahtah dol a, hiche lai mun a ahin tousah ahi. Amaho jong ahung hapan jal a jong hintin, amaho jal a Pathen loupina kape ahi. Tuni hin, amaho hin, a insunga jong, ajemhoi un achoisang un. Abana houbung jong ajemhoi un achoisang mama jeng un. Tengle mission sung jong achoisang un ajemhoi un. Tengle mission sung jong hiti chun hoitah in ahin domsang un. Ahi deh in chalai khotol Thingkangphai ho, sorry, Thingkangphai khosung jong ajemhoi uvin adomsang un. Amaho jal in Pathen thangvahna kape ahi. Paite pao a thuchih khat in, angana a kahin seinom chu, thuchih kahin seinom in, mi amau kipanpi te Pathen in panpi ahi, ti. Tunia lolhing te hi amaho ana kipanpi te ahiuve. Kati dan chu, Khangdong hinkho, khangdong hinkho a nopsahna thil tamtah jamsah a, lekha ana sim a, ana bon ngun ngun a, tapan ana la te, ana hi jeh u, ana hapan te ahi jeh un, tuni hin, langkhat a sei in, ana hapan lou leu Pathen in, Pathen jah a lang uva pang deh ponte. Pathen, Pathen kitin kitao tao jongle, ei ipan lou le ima hi deh lou ahi. Tunin ana hapan jeh uva, Pathen in ahin dopsang u ahi jeh in, tunia lolhing ho hi pachatna kapen ahi. Hijeh chun Paite te thuchih in, phumin seso louvin, hoi kasah jeh kaga sei bouve. Paite te thuchih in, mi amau kipanpi te, Pathen in panpi ahi. Abana Paite te thuchih khat kahin sei kit nom in, khuak thadah pen Satan pumbuk ahi ati. Hichu ipi kiseina ham tile, lhoh thase kiti hi Satan workshop ahi tiu chu. Tunin lhoh thadah nei ana hi leu, Pathen in apanpi deh lou diu, kitungsang deh lou ding ahi. Lhoh jen ngai, lhoh gunchu, lhoh thadah hilou, lhoh hat, lhoh thanom neite ana hi jeh un, amaho nasatah a pan u le, Pathen alang uva hung pan jeh a, tunia hi leng le lal chate toh toukhomsah e ti jong kamun, tunia lolhing te hi Pathen min in pachatna kapen ahi. Agupna in, Pakai a kon phatthei chan, chule hinkho man. Point ni seh seh kahin sei nom in. Pakai a kon phatthei chan, chule hinkho man. Khatna in Job, Bible a ipu lui a Job chu. Anei agou atam lheh, atam lheh jeng in. Ahin anei agou toh Pathen kikah chu aboi pon ahi. Hiche hi kahilchen le sot ding ahin. Hitia hi kahin sei ding ahin, ngaitona saotah ipeh thei ahi. Job chu ahaosa lheh jeng e. Nei le gou tamtah anei ahi. Nei le gou tamtah anei vangin Job chu ama le Pathen kikah hi anei agou chun asuboi pon ahi. Abana chun Job chu anei le agou hoa akinga pon. Ahinpepa Pathen a akinga jon ahi. Abana chun Job in lolhinna pepa Pathen adel jui jingin ahile, atuhchah jingin ahile, Pathen in akep ding anei chu ape be be jingin ahi. En, ipu lui a Job lolhinna khu ve leu hen. Tua kasei ho chu ngaito khamseh ding ahi. Hijeh chun, lolhinna pepa Pathen adel jui jinga, atuhdet jing jeh a chu Pathen in jong phatthei boh tah mong mong ahi ti a chu amu phat na, aban ban akep ding ana pe be be ahi. Tunin eimite lah a, neokhat ahin nei thim le, lolhinna pepa jammang pi ving veng jengin, Pathen in jong aban promotion pe nom talou jong himai thei tamtah kium ding ahi. Ahin Job vang ana chuti lou ahi. Yen tuni hin, kasei nom pen chu Pathen in tamtah pe jongle, anei a chu kinga louvin, ahinpepa Pathen a ana kinga jon. Hijeh chun akep be ding tamtah nei le gou. Haosa tultul jeng, nei cheh cheh jeng, nei be be jeng ana hi jeh in. Hiti chu tuni in alolhing te insunga hung vailhung tahen ti hi kataona ahi. Leiset chunga mi minthang, thusei minthang mama tulai tah a YouTube a jong um intin ana ve leu chun, Pastor Rick Warren khu, the author of Purpose Driven Life ahi. Purpose Driven Life lekhabu, leiset chunga lekhabu minthang mama jihdoh pa, YouTube a jong aumin, i type le hung doh jeng ahi. Pastor Rick Warren khu athusim chomcha kahin sei nomin. Purpose Driven Life lekhabu man khun 25 millions ana mun ahi. 25 millions dangka dollar ana mun ahi. Hichun 25 millions lom lom mupa Pastor Rick Warren chu ahoubung mite ho le a insa inlhang ho chun Pastor pa vang hi ahin dan hung kikhel inte atiuva, ana chanlhih uva, ana vet u ahi. Ajeh chu ahaosat phatna chu let jong hung kiletsah intin, nei jong kineisah intin, athusei dan jong style hung kikhel intin, the way akivon dan jong kikhel intin, ana chan lhih kei u, ana vet kei u, ana hi dan ahi. Eiho, eimite bang bang ahi, mi khat kichang lhih kei, ei kive louna, mi kive ve jing tabang, ana hi dan ahi. Ahile, Pastor Rick Warren hi 25 millions lekhabu man a amu a, haosatah ana hi vang chun, tulai a vannoi leiset mite Pastor Rick Warren a kona akihil nau chu ipi ham tile, khatna in 25 million a hung haosapa chu aki standard sah deh pon ahi. Abana chun akiletsah deh pon. Abana agari jong khel deh lou. In thing a achengin, a in thing jong khel deh lou. Tengle ahoi mama, alhagao mitna, a Pathen mitna jong khel deh lou. Tengle kum 20 sunga, achesa kum 20 sunga, houbung in lhalok ana peh chu, abonin alesah chai kei in. A living style, a character chu khatcha akikhel pon. Athupi pen a Pathen mitna alhasu pon ahi. Achun houbung miten kidang asah u ahi. Hen tuni hin, tunin jong, eiho lah hi ve leu hen. Khenkhat eiho lah kiti le, ahung kikhom ho hi hilouvin, ipumpi uva, inam sung uva ve leu hen. Ihin nei diu le, ei jong, ichate jong, khamthei, hipai, tamtah kium e, vangset umtah. Pathen in hiche lampi hi perversion eiche koisah leu kadei e. Abana, themkhat ihi thei jep le, imi vet dan jat chom jeng. Tamtah um e tulai a. A Pathen mitna lhasu ta. Abana ivet le, anu apa Pathen mitna jong hephalou. Api apu Pathen mitna jong ana donse talou, ama jong a Pathen mitna dalha ta. Tamtah aum jing laiyin. Tunia lolhing insung hi kahet mama insung ahin, hiche ho hi aum lou jeh in, amaho jal in Pathen thangvahna kapeh ahi. Tuni hin insung mite, kipa um kasan. Abana asagina in achaina langa hung lut ning kating. Number sagina a kasei nom khat aumin, Pathen a kon phatthei changa, aphatthei chan ho kemthem a, atu achate khangchan a pison mi ijat ham jong aume. Tunin, tunia lolhing te sang sanga, toumun sang tahtah a tou jong ihung jao diu katahsan in. Puten maicham asempeh niu chun themkhat kana seitan. Chua jong chun minister a kana pan jeh in kana seitan. Pathen a kon phattheina, phatthei ichan ho, achan ho hi, aphatthei chan hi kemthem a, hiche phattheina atu achate khangchan a pison, mipil miching, Pathen mi tamtah inei tauvin inam sung uva. Khat, example a khat kahin sei nom in. Ipului u Abraham chu atu achate akhang, akhang, akhang son son a phattheina pison khat ahi. Tulai in lekha sim hon hen tin, America hausatna iti popo le, 100 lah a 84, 84% khu America hausatna kiti popo a le, 100 lah a 84% hi Jews te ahiu ve, America a khu. Tua hi, tulai a Jews te iti teng Abraham chilhah te kiseina ahi. Tuhin miching mithem hon, i ati le sapkang te gam a, asapkang ho hi abol thei aum ma e, aching athem aum ma e. Hijongle 100 lah a 84 jen aching athem, ahausa, abol thei, avet uva ahile Jews te ahiuvin. Tichu ipi akholdoh uvem tile, anung hu akhol louva ahile miching mithem hon apului u Abraham maicham chu akholdoh uvin ahi. Sot tah kasei thei lou ding ahi jeh a chu chomcha cha kahin lah chom ahi. Apului u Abraham maicham chu iti akholdoh ham tile, Genesis khu isim a le, avel vel a kisun thucheng khat aume. Chuchu ipi ham tile, Abraham in hilai a chun Pakai a maicham asem e. Hiche thucheng khu Genesis a avel vel in akisun in ahi. Achu Facebook hin simdoh pa jong Abraham chilhah ahin, Israel te ahin, tengle, ipi ham Iron Dome hin simdoh ho jong Jews te Abraham chilhah ahiuvin, leiset chunga hi, ivet na le miching mithem abol thei Abraham chilhah ngen ahiuvin. Tunin America a hausatna, America chihna le boltheina iti popo a le 84% hi Juda te, Jews te ahiuvin, akhol le apunu Abraham maicham akholdoh uve ti ahi. Tunin tunia lolhinna hi hoiya hung kipan ham tile, apa maicham sem, apu maicham sem, api maicham sem, tin anu maicham sem chu tunia hiche laiya hung kitungdoh ahi ti jong kamu jeh in Pathen thangvahna kahin pen ahi. Achu Abraham banga phattheina kemthem a, tunia phattheina hi amahon jong atu achate ahin peh son theina dingin, tunia lolhing insung mite jong Pa Pathen in vangboh tahen. Kachaina dingin point getna a, Pathen le mihem ten aphatchompi lolhinna aumin ahi. Pathen le mihem ten aphatchompi, Pathen in jong aphatchompi lolhinna, amihem chanpi ten jong aphatchompi lolhinna. Tunia alolhing insung mite hi kin jong kaphatchompi mama khat, houbung in jong aphatchompi mama khat, tunia mission in jong aphatchompi mama khat. Amasa, ahideh a, asempa atungpa Pathen in aphatchompi mama khat insung ahin, mabana jong jomto peh dingin Pathen in phatthei boh hen ti hi tunia kahung houlimna hihen lang. Chulaiya Bible chang hi kakhum khanna dingin chomcha cha kahin sim nomin, chuchu kaphat chaina dei tai. Hiche hi kahin sim chai tengle, tunia lolhing insung miten vahchoi la kahin sah diu. Ahin sah chai tengule, taona kahin man ding, kei phatchaina hi ding ahin. Chulaiya Bible chang hi insung mite deilhen ahi jeh in, hin sei leng sao val ding ahin, point in themkhat kahin sim nomin, tichu English a kahin sim ding ahi. Hichu kin jong hoi kasah jeh in, hiche hi, Vo thanei pen Pakai neibolpeh sa hi, kei le ka insung mite chan dia kilom ahipoi. Hiche David in Pathen koma kipa thu ana seina khat ahin. David koma Pathen in kitepna ana nei in. Hiche kitepna ho chu thupi val, gilthei val, thuhthei val, David lungchang sukha val ahi jeh a chu Pathen, sorry, David hi kipah val in hiche thu hi ahin phondoh ahi. Hichu khatna a everlasting dynasty and throne kiti ahi. Hichu, lenggam, abana laltouna, ama insung khanggui a Pathen in ahin phudoh ding, alenggam le alaltouna chu atonsotna kiphutdet jing ding ahitai, ana tipeh ahi. Hichu everlasting dynasty and throne kiti ahi. Abana Pathen in David koma asei kit chu a great name. Leiset chunga nang hi mi minthang khat hi dinga kagot nahi je, ana tipeh ahi. Abana chu a secure homeland atipeh ahi. David koma Pathen in hichu suhling lau hoi hilou, chenna gamsung khat kahin sempeh ding. Chulaiya chu nang le natu nachate hi muchi banga kahin tu ding, nakhantou tou diu ahi, ana tipeh ahi. Abana chu, rest from enemies. Hichu nagalmi tia kona choldona nanei diu ahi. Kei ding in khat nahin sah diu, keiman nangho ding in khat kalesah ding, namelmaten jong inalo thei tapouvin tin, khombul dettah insung nahi diu, namelmaten inalo theilou diu nangho kicholdo ding nahi tauve, ana ti. Tunin kalungthima thil khat aumin. Job service nei kiti hi alangkhat a seiyin genthei vaichatna hi melma khat ahi. Tunin hiche Pathen in amelma asuhbei nom jeh a service hoitah tah ahin peu ahi jeh in Pathen thangvahna kapen ahi. Jona pen a hoi kasah mama thu khat, father son relationship khat ana seipeh na ahi. Natu nacha nachikhai jouse a dinga kei hi apau kahi ding ahin. Tengle amaho jouse kei a dinga kachate hi ding ahin. Ka relationship u intimacy kakiguijop nau hi kan talou ding ahi. Amavang kachate ahi jeh in asuhkhel uleh ka discipline ding ahi ti chu. Chi jong het din kadei na. Phatthei kaboh ding ahin, kei eisuhmil uva, asoh achon khel kha uva, eihetmil uleh ka discipline ding ahi ti ahi. Hichu discipline chu eipao le da taute, hung sao te. Ka discipline ding ahi, amavang, kalungsetna Saul chunga kalahdoh chu, amaho chunga vang kalahdoh lou ding ahi, atipeh ahi. Hiche kitepna hi ahin nei phatna chu David hi thanom valin, alungchang sukha valin, Pathen anga hiche thupi hi ahin seidoh ahi ti chu chomcha kahung houlim hintin, chomcha tile hung sao kha ding ham kahepon na, hung sao kha le, neina ngaithem un lang. Kasei bangin kipa ni ahin, isei nom jong tamtah aumin. Tun insung miten Pathen choi-anna la khat hin sa untin, ahin sah chai teng uleh taona kahin man ding keima phat hichan chu ahi dei tai. Vangbohna Pakai ti la kan sah ding. Pakai ka Pathen u, vangbohna chamgim o, nangma hon hung long a. Aloupina lou Mipi hin nung ngat ing kating, insung mite, Pathen anga kipa thu seina toh, teng le mabana dinga vangthumpina kin hin nei jing kating, taona kahin manchai teng le kaphat kichai dei tai. Ibonchan Pathen jana in ana mit sing utin Pathen geldoh in keiman taona hin nei inge. Abraham Pathen, Isaac Pathen, Jacob Pathen. O ka Pakai, ka lhagao vun nangma kahin choi-at un. Phatchomna neipeh ho sumil louvin, tunin nangma koma kipa thu seinan kahin mang un, na min theng kahin thangvah un ahi. Haona jouse le jabolna jouse nanga hung kon ahin. Nangin ijakai chunga vai nahom jinge, He Pa. Nakhut a thaneina le thahatna aumin. Nakhut a hin mi jouse loupisah theina le thahatsah theina aumin. Hijeh chun tun ka Pathen u nangma kathangvah uvin. Namin loupi tah chu kahin choi-at cheh un ahi. He Pa, nangman tahlel tah insung hijongle tol a konin naphongdoh in, vutvam lah a konin aneiloute hi nachoisangin, leng le lalchate toh natoukhomsah in, migun ja umtah toumun nalosah ji ahijeh in, hiche insung jong hitichun nangin nahin bol tan. Tunin namin thangvah in loupina nang kahin pen, nangma kahin choi-at uvin ahi. Vo Pakai, kei le ka insung mite ho hi imacha hilou. Nangma nalhacha David le a insung nakhohsah a, phatthei naboh banga neikhohsah uva, phatthei neiboh uva, lolhinna loupi tah neichansah jal un, kakipanau kahin phong un, namin kahin choi-at un ahi. O Pakai, tunia lolhinna napeh insung mite hi, kachateu pasal ho hi, mabana jong thingphung kikhan lhitsel hung bang jing uhen lang, nachate lah a numei ho jong hi, mabana jong leng inpi sahna dia kijong in ningkhom tobang hung hi jing uhen lang, achangpang u le athil koinau, athil khoinau jong dimset jingin, neilou hahsate dia kidodohna insung hung hiu hen lang, adamthei le adamsotte chule insunga lungdon khoisat beihen tia navang kahin thumpi kit ahi, He Pa. Pakai, tun nachate hi tukhanga bou hi hilouvin, khangkit chana jong hiche insung phatthei boh ding nangma lunglhaina hung hi jing hen lang, nangman naseisa bangin atonsot geiyin nangma phattheina hi hiche insunga hung lhung jing hen tia katao ahi. O ka Pathen, ka pului a Joseph na umpi a, mi lolhing tah na sosah a, atoh atham jouse nangman ama khut a kona aumna insung chu na khantousah sah bang chun, hiche insung na lolhinsahna hi atu achate khang chana jong alolhing le akhangtou toh ahung hi jing theina diuvin navang kahin thumpi kit ahi, He Pa. Thilpha sim joulou neibolpeh jal uva kipa thu sangtah hin phongin, mabana jong Daniel aumna mun jouse a, achunga thunei vaihomte lunglhaina ahi banga, amaho chengse jong hi ahung hi jing theina diu, chuteng le promotion jong ahin mu toutou diu ngaicha a, hiche maicham thilto katohdoh u hi nakhut a hin lhanin, Pakai Nazareth Jesu Christa mina kahung tao hi. Amen. Kipa umin, tunia dinga kin thupi pentah maicham kin Revivalist Thongkholun Lulun a konin, Pathen phattheibohna chang pumin achaiyin, tuin aban program ana chelha kit u hitin, tuhin Nu Chingboi Pathen vahchoina la sa dingin kou tauve. Hello. O Pakai, nei phatthei nei, ti la hin sang e. Kipa ume Nu Chingboi. Tuna banin lolhinna a lolhing ho tin athum uva amaho lah a hi khat in asei jong le hithei, khat khat na kilhah u jong le hithei. Amaho thu thu tan tuin phat hung kilo ta le phante. Masapen in hitabang phat hoi, phat pha eipeh uva Pa Pathen kahin thangvah in. Tuni mi ijat i kisukhom diu hi, kamang in jong kana man pon. Mi lhomcha kihin tin, ipi, koi jong hung na ding ham ti hi po hi lungthim a kana koi ahin hijongle, kagel khel lam tah in, kanu te ding dol, kapa te ding dol, ka u te ding dol, kasopi ding dol hon, nei gelkhoh nau jal uvin tuni hall u jong aneo lam bon in ahung um thei na hile, nangho jouse jal in jong Pathen kathangvah in. Kipa ni ahung um a le jong, i lhasetna ding ahung tam jin. I genthei ni jongle i lhasetna ding atam jin. Hiche kum kal lah hin, kapate, kapite, kapute, phatna lai lai hi kilah ing katin. Alungchang khoh lang uva hin kapate a kilah ing katin. Abol theina lampang a hin kapate, kapute kilo leng pha ding ahin. Kapate thasetna, kisel thasetna lai chachau. Thasetna chachau. Kanite kanena toh, kapute kanena hoi kakilah kha in. Jong, kipa thu kasei a le jong, kamitlhi in eidonbut peipei in. Kalung ahan a le jong, isei ma bang chun kamitlhi lang joh ahi, kakhut le kakeng masang in kamitlhi lang joh ahi, apotdoh jin. Kei jong kakimuda in. Ijemtia kalou teitei ding hin ngaito ing katin. Kahung kah kha le la, kipana kai bou e tin. Nei na lahpeh uvin lang. Tuni hin, ama lang a hin, stage lang a hin, veleu chun amol limsa kapate ni ahin, ajo phat le kapi le kapu min. Kapi kakoma atou thei jal in, kapi jal in jong kipa thu kahin phong in. Tuni kalolhin nau, pachan nau hi, Pathen phattheiboh kadon nau jong chu hithou nan tin hijongle. Hichea um ho, masanga um ho, phattheibohna jal le taona jal ahi jeh a tuni hin atahsa uvin um thei tahih jongle, alim agong beh u hi, amaho jong ajao e tina hi, katahlang nom jeh uva hi, amol limsa ho min jong kahin, lim u jong kahin tahlang u hin tin, jolang le, kanaote ni hi dinglou ding kisa thim le kilom in, jongle kei sei hi, nei na ngansipi diu hin tin, thusim lui kiti le kahet khamkham in, kaneo lai thusim jong khat le ni kasei ding, kaseidoh nom in. 2007 a hi kapa bei ahin, kei kapenna kapa hi ana bei ahin. Chulai a chun ana kineo nalai jeh chun keini kivop dan kiti le, pacha kapa hi ti kalval chu imacha kiha het talou hin, sei thingthing a sei ding chun kapa hi mi khoh ana hi chu kahe in, mi lungchang pha hi chu kahe in. Kum khat second year ka um lai uvin kapa hin bombala hal hi ana ma ana ma hin. Chuni hin kaloi te ho kol ho toh bombala kahal u hi pung 7 khojin jou lang peh hin an ne louvin bombala kahal uvin. Khojin jou lang ahin, in kaga lhung in ahile kapa chuni a lunghang dan dan chu kachaksang lang u chu second year chaksang chu akijop dat ahin. Thing jol a khun kabungbu in eihen in, kakeng hi, kakeng teni hi akan man in, kabungbu in eikhai in. Kalekha jouse, ka in tom u chu, vadung eh tui lonna vadung ahin. Chulang a khun kalekha jouse apeimang in, ka uniform sese hi alai in, kalu noi a hin akoi in. Chulou a kanichong toh kanu hi thao gala uvin e tin. Thao a eihal got ahi chuni chu. Chuni chun tuni hin ama jong hung le pha ding ahin, kapalet gin ana um hile chuni chu eihal tahtah mai thei ahin. Hoiya kapalet gin in, aman in, aman kon in, hia chu kei jong chu eilhat khah nau ahin. Chujou phat le, kapan eina deisahna ama, ipi ham, alim agong a kahet ahi mai tan eina deisahna thu ho, eina khohsahna phatah u hen eitina ho, kana het jeh chun, kaloi kapai dang ho chu kivei jong kivei lou, phoh jong kiphoh lou ahin, keima kana lang kit in ahile, houin a jong kium thim thei lou, bang pou a kakal le. Second year a kana um khompi kapa te ho, ka u te ho jong tamtah ana hung uvin. Kei neo lai thusim hi langa kapa Lungkhosei hin sei le, asei them jo ding ahin. Ana kilang jeh chun, houin kikhai khen phat tile hin kapa hin, ngailu tah khun eipu jin, ho boi napu ngei tin. Houin a kalang jeh chun eikipu ahin. Lamka lah jam mang khan kei ti jong chu hi ding ahin. Eipu jin, ka in veranda uva chun ka kiu tol in eihem jin. Houin a nalan kit ding ham, nalan kit lou ding ham kiti. Achu pung makhai cheng, pung kah khat cheng ta chu eihen a. Kapa hin kaphat ding, kahoi ding, kaloi kapai sanga jong chungnung jo ding, ti eina deisah jal a, eina embol chu hiding ahin. Chulai khang chun, eina ana kihepon. Nemboi hi achang khat seh hin, kisei val hile, abah ding hi sia kaman tabang ahin. Dingku chule neo nalai ahin. Kapan Nemboi abolna toh kei bolna chu pum khit a kithi. Ahi khat vei vei le kapa hin eingai lou eiti, o, acha, ama cha jong kahi lou ngam e ti tabang jong chu um ji ahin. Kapa hin kanao hi ana hom thoi in. Kei na hom thona chu akichom beh hung hi dan ahin. Hiti chun 2007 a kapan eihin dalha uvin. Kapan eina dalha vang u chun, ipi ham, sagat ti dinga pa beina hinkho jong chu kamang e tin jong kasei nom pon. Ajeh chu kapa mel tabang bang chet, a-o jong kilou, amelpi nu jong kilou, khat um ahi jeh chun, pa nei in kagel jing kei in. Ahile amani kum in eina dalha in. Tuni hin amani hi um hen lang hile, ken kapa teni a kona hi ka insung adih dia kapa Len, kapa Thang a kona hi, ka insung mi koi hia, koi khu kani ding dol, koi khu kapa ding dol, koi khu kapu ding dol ti hi insung mi hi atamjo hi, ama eina seipeh na kona kahet ahi in. Eiseipeh hon kamanghil toh, kahet lou toh, khatvei nivei kimuto hi jeh chun akimelchih lou um in. Hichun amani dam dihset nalai le tunia hi, ikinu hi lolhing dihset ding, thusei lasa u them dihset ding, adih dih in kapa na dam nalai hen lang hile, tuni maicham sem ding hi, kanu chauvin sei le mol kathuh lona hi maithei hin, eiset nalai diu hi in, hijongle, tuni nikho hin, kakipah thotho in, mi a dingin imacha hipon hijongle keiho insunga dinga, adih dih a, ucha, neocha cha hijongle, chowkidar cha hijongle, ka ucha thum uva, Pathen in phatthei eiboh nau, tunia maicham sem thei dia kaum jeh in, Pathen kaphat ding chu kei a dinga bat len pen ahi in. Chujouvin phai kahin dalha uvin, Nakijang a kahung cheng kit uvin. Tuhin kanun eina deisahna thu chang khat chang ni kaseidoh nom kit in. Nakianga kium chu mi kapute ho khun kaneo lai chu eimu phat ule, vahing kilha mang ahung lhung tai eiti jiu hin, Nakiang kalhun phat le khun. Nakiang chu kei a dinga chu, china jouse chu in hin tin, pura freestyle. Chuche chun Nakiang a kagalhung kit in, ka u te ho, ka nao te ho toh kahung um khom kit in, insa inlhang inmai in, colony khat na hi keiho pacha, keiho ucha hi kaum khom u ahin. Ale, khatvei hi ka nao Doukhansim toh kahung kihouto hun in. Sim, handyman, gari nung jeep nungjui in che taute kakiti hun in. Ale, jeep nungjui a kagache hun. Ka pu Lun David, ama jong hung in, ama handyman apan lai tah ahin. Natia Tolbung a kona chu District Hospital jeep parking chan chu kalhun u ahitan. Ale kalhun lhun u chun ka pu Lun David in, nanun nakou hun e, akin akin in kile hun e tile. Mi handyman chu jeep khat na chu kikhai a, in lhun thei hin, kati hun jou a behseh in kenga kahung lhun un. District Headquarter a pat a chu Natia chan chu kenga kache lhun thei hin. Ale chea hin in kalhun a hin, kanu hin chempong khat ahin lai. Hiche katouna mama u hi hin. Hiche ajol a hin alol a ngam in. Nihung sat li in ati. Chempong chu ipi aman alol a bou. Ma chu keini ucha chu ipi ham, aning khat na eini neh thei neh na man be tia kakigel hun vanga chu kanu chun handyman a kapan chu thita jo nge nati kit dan ahi. Hihin, kanun jong eigel khoh mama in. Mi noiya kakun ding jong anom pon. Hichu kanu ahin, keiin kahet chan a, kanu toh hi nei le, hichea um jing peh kahi hun in, kapa toh, kapa in eina deisahna thusim neokhat kahin sei toh hung hin tin. Chujouvin kahung sei, kahung khanglen in, kei lekha sim hi thase kahi in. Lekha hi class 10 ichai a lou aphai tai, phailei jong aum nai, phailei a kingah thei ti hi. Kei a hin. Hijongle kei thulou lam tah in ka inkote nei pei le le uvin. Graduate jong na chang sangin copy in ka pass in. Graduate jong hi keiho veng ho khat mama, ka loinu Teresa kiti khat aum in. Ama toh hin, kani hun a chu, avai gei kahi hun jeh chun, kei 12 jeh a chu, MBBS admission, coaching admission kan chai a kahung kile le. Langa hin admission kalap lal hun in, Teresa toh chun ka veng ho ahi in, ama toh katou khom hun jeh chun, ka roll number hun kijom thei le jeh chun, ama lekha kasimsah jiji a, ken ama toh kati jiji le. Graduate jong chu back nei lou hila ka pass lhung kei in. Ka mark lah lah chu Pol Science hi tam pen ahi in. Pol Science chu honours teitei ding kati le, ama History honours pen a chu. Pol Science ka honours kit na le kei lekha sim lou pa ka fail kit le chu. Ama History honours hi chu, ama lah lah ka lah kit. So, graduate jong ama jal a kajo thei hi in. Natohna dang dang Telecom a ka pate hon nai in ka mu ven. Nakhat a alhom atam thil chu mi le sum le pai muna theina kinei jeh chun, ipi, hiche kitoh jom jom jing a le lekha aban ung ti kisim ding ham, sim angai poi ti hin, hinkho kahin mang chal chal in ahile, gal ihin nei uvin, gal masang chet a hin, March lah a hin, Telecom a ka paten natoh nau Telecom chu ahung hithei tapon. Hiche phat a chun, hiche va pat a chun, sum neilouvin, sum mu ding neilouvin, tichun mo hin in kahing in. May in gal ahung hi kit tan. May a gal ahung hi phat chun, hiche hi, lekha kisim lou le thei talou hi o kahin ti kit in. Chun October vel a hin Aizawl a exam bol dingin kache in, CPO exam bol dingin kache in. Chong chu Pathen lungset in kahung pass in, Guwahati a physical bol a kache a, kahung kilhei teh doh a, kanunga koima lhei kit pon. Chun CPO physical kahin chai in, kahung kile in, 2024, tua service kahin muna 2024 exam notification ahung suh a pat ahin. Kasei ma bang chun, Pathen in thilpeh khat eipeh chu ipi ham tile, sapte thusei le fast learner na, lekha sim a le hepeipei, asim tha thase ho khu kei kahi in. Hichun kaloite dang ho bangin jong coaching jong kala dih pon, in a hin kakikhum in, sun le KK lah kalhai in, jan le pung 8 pung 9 hung hi phat le, ka inkote ana imu ji tan, hiche phat le hon katou jin, Pathen lungset in, sun a lekha sim hi kabol thei pon, jan a hi lekha kahin sim vang lah le hin, khovah chan chan hung kakisim jou jin. Jingkah le khun ka inkote ahung kitho phat le khun kei ka imut kit jia. Pung 10, 11 ahung pot, ahung hi phat le khun kholai lenga kapotdoh kit le. Ka result hung suh ni chong chun pate ho, eina hechel set, veng sunga pate hon jong. Thongjalet KK la lhei lhei hi lhom iti ka lekha sim hoi. Koima chan congratulate bol ding eigel pouvin. Kava bouseh chun mu kit uvin. Chun Pathen lungset in, kavang apha in Pathen in phatthei eibohna chu, mite, mi banga, kaloite ho dang banga, akum akum a lekha sim jong kahi pon. Exam ding kon cha cha le bou kakisim a, exam kahin bol a hile, Pathen phattheiboh kachanna jal u hintin, kei chihna thepna um pon. Kei thanopna chu hile, tuni ho tabang hi jan program hung hi ding, concert hung ding, chuvai lam ding, ti ho vel. Holam khat na chu gava jap ding, galhei jap ding, tuni program ho vel a ijao a hile, usher a pan ding, nang chu ahung tou, khula hung tou, ti ho, kei thanopna hin. Chua tou ding hi kamang in jong kakim kamang kha pon. Katot jin. Chulai a kapite program a pat na chu amalanga itousah u le. Chuvang chun katot jin. Amalanga katou nom a le, kaji nei jong tan thinga ji kanei ding tai kati. Malanga tou ding hi, kei a ding hi momo lou hi. Tua hi kati kalu tha ai tan. Program hi kichai loi loi hen lang. Kivah le le tale. Ivan ho hi kisuh lha loi loi tale ti ni. Ahi. Achu, kei a momo ahipon jongle, tunin kahin sei ma bangin, kachihna, kathepna vang ahilou ahile kabol theina vang ahipon, kapi kapu, kanu kapa taona vang le Pathen phattheiboh jal le nangho jouse deisah kachanna jal a hitobang phat mu thei kahi jeh in nangho jouse chunga kipa thu kahin phongin, kasei khel jong hung um maithei, kasei val jong hung um maithei. Lhinglel hung um a le, jongle ka u te hung houlim thou intin, ka pa te hung houlim thou nau intin, amaho phat hin la intin, keima phat kahin lona hichan chu tante, kakipah e. Nemboi in seilouvin jong nahe nai tin. Ama lunggel hi nilhah lang le kichai phat la kan sei ding u hintin. Kipa umin tuin, alolhing ho phat na insunga mi a upau Telet, Thongzalet, ama in sei ding jouse seitan, tun abanin pute phat ana peu hitin. Pute phat na hin, ahijongle pute phat na hin amasapen tah in, Pu Thangpau, Chief of Matiang, ama phat ana pe masau tin, ama akichai chai le, Thongzalet Joyson apenna, anu, nu api, ama ana kigong pai dingin kan hetsah in, Pi Neikholhing tuin, Pu Thangpau, Chief of Matiang chu phat hung kilo ta ding kouve. Amasapen in, mit nei jousen mu henlang, bil nei jousen ja henlang, lunggel nei jousen gel leu hen. Tuni nikhoa lolhinna hin nei tute, Joyson ahin, Nemboi ahin, dingkun ahiuvin. Napauvin, naneo lai, neocha cha naphat lai uva pat na, nani dalhah uva, nanu in kitah tah le genthei tah a nahin khosah uva, ama right thinking, right decision, right teaching ahin neina jal a, tuni nikhoa hi pachanna, lopna, lolhinna inei u ahi ti pa hi kamuna hile, amasapen in Pathen loupina kapen ahi. Atamjo chun neihet diu kagingchai in, atamjo hin, bang khat in neihet lou diu ahi jeh in, kei le kei hung ki introduce ta ding le. Kei hi tuni nikhoa pass ilop u, alolhinna nei ho, loppina inei teu, apa Thimkholun aum talou le Kimneo cha ahiuvin, Kimneo loipa Thimkholun nu chu keima pa dinga a u te lah a atahpen nu ahi ti kaseidoh nom in. Ama chu kagangsu thong toh ana kicheng in, hiti chun, ka relationship u chu hichan chu ahi ti chu, neocha khat, ahethem lou ho dinga kahin hilchen hin tin. Hichea chun, kiti le, tuni nikhoa pass iloppi ho hi, tuni nikhoa phat muna hi, pute phat muna hi, kei alhu ding dol chat jong kahipon, Kimneo nungsang te hon alou le, aphajah chu ahi ding ahi tan. Hinla, kapenna khanggui phat jeh ham kahepon, chule katuteu vin ngailutna ichan jeh u ham kahepon. Kakiphatlamna alen in, kakipana jong alen e ti pa hi kaseidoh nom in. Ajeh chu, i pastor Pu Solal in Lamka lang program khat a kiche ahile, apute, apusonte, anite, anisonte, akikai lhang lhai in program akichai thei poi ati chu, ilukhai nai le, cha chu kiphatlamna thu kahin sei bou e, ti chu kahin seidoh nom hin tin. Tuni nikho hi, lamkhat in, pute phat ni, eikipe hih jongle, kei chu adingdoh ding sa, kigong kahi kati nom e, ajeh chu, tuni nikho a, lolhinna neite, apa, Thingkholun hi, kasem gol ngai, ti dia. Kaneo a pat na, kahung kivop hon. Kahung gekhom tou peh hon. Ajeh nei tah a hi. Apotdoh jongle kihona chu vailhung masa pi nge ti kaseidoh nom. Hiche jeh a hin kaheimil thei pon. Keini thusim, apa ho thusim seilou in, keini thusim neocha kahin sei ta ding le. Kaneo lai hon hin kaheimil theilou. Cha cha bou hin sei inge kati. Kaneo lai hon a hi keini, agekhom jing kahi hon in. Nikhat hi football kapet tauvin ahile, Bongching hon la bong hin hoi ta. Akhoh lai tah jeh chun, anjou lang la kihoi nante tia chu bong chu hoi lou a. Kakichep chai uva chu kaga hoi le, bongpi pol, akhoh khat kana nei uve. Hiche bongpi pol chu hoilang gei tam kihe talou. Ahile, adang sese kahen lut. Jan a hi ama, an neh jouvin, agih na hung tai. Agih ahung phat na hi, ka insah teu chun, nabong u, pujol sunga khun, along aging ging e, ati phat uva chu. Kanu le kapa chun, keini chu isol kit, ham ta chu. Kache ham, le, pau nangin, gate kot ani hong u kin hin hoi nge ti chu. An hoi, an dal le. Ground a chun bim, Meitei hon bim len tah tah akoi uvin. Abim chu amu lou hin tin. Akibal lou chu akhup ma hi, akhup kang doh leu ahi, avun kikhoh doh ahi. Apen phat chun, kanu le kapa kaga kou in. Hiche phat chun, kapa in, chilai treatment chi dan chu, kapa in, hiva khuipi. Hiva khuipi ata chu, kijen ahi. Hiche chun kapa in Meitei ho koma hiche a pat chun bim hi ground a nakoi talou diu ahi ti. Ama jal chun bim ho jouse jong chu ahin koi tapouve. Hiti chun kahung khangtou, kahung khangtou dan a kahung kigolhansah hon ta. Kahung kigolhansah hon phat na hi, pau gui tal khat nachoh lou la, gui bou e. Nungah akihel ta ding ati. Achu, thinglhang a malcha pu a kiche ji. Malcha kapu ji chu mi amaho chu le, kasei nim na hi a. Amalcha atung ama le, amaho anchang chohna, biham thao chohna, chi malcha chohna chu pang ahi. Ei a chu le, achi malcha an chu um sai ji chu. Ata chu kikhol gu thima kakhol, kakhol ang le. 300 kakhol doh ahin. Holo gui tal khat kan chu doh ahin. Cha chu, ama. Alai ani khum man pon. O ta na kha ti kha ni. Ani sem masat in kahei mi thei. Ken jong la khat kasem kit. Loi bol a chu, loi kibol a. Ani te di het sai ti kha ni. Kani bol kit. Kani, ata chu, jan khulai len na chu, ahi dan dan na chu, gui tal ta chu, kapo le, kava len le le. Ni la kha ni. Thingnoi mi ho he, thingnoi mi lou tam kihe talou chu. In pho. Nung langa pan an sam. Kihang he, la chu ba kisan um chu. Nga di lou a chu katu dik pen u le. Keiho in pha pha a chu. Gui tal an sa la. Ka pha sam u ji am la ne chu tal de. Kichai doh he ta chu. Hiche khat chu aum in. Hiche nungin, Thinghuthang jong thingnoi mi ahung lut kit in. Ahinla, isei nom banga chu. Masang thingnoi mi asang. Thinghuthang in jong discipline nei tah in thingnoi mi. Athi tah kah in. Discipline nei tah in. Hinkho mangin. Mi ngailutna changin. Thu phalou, la phalou, seilou helin. Hinkho mangin ti chu. Nia chu khat. Hiche lesson a kona jong chu aman jong amu kha hi dingin katahsan in ahi ti chu kasei doh nom in tin. Hiti chun kakivop in ahile. Lulun hi Bible sim ding kahe tin, Bible sim in ache kit tai. Bible asim khatvei hung kile le hin, city hung ti ding ham khat hin. Ahile hilanga masang lai pia sepai lheina chu ahung lolhing e ti jong, ahung kisa kit tan ahile, chua chun, Hiche chun aman jong service joh chu phat jo ding ham tin, service joh ani lheng in, hiti chun ani um tan ahi. Kaseidoh nom chu, hiche athi ding kona hin kei jong suti hung kahi. Suti kahung a hin, ajinga che ding kahi tan. Kei jong ji kinei ta ahi chu. Iji toh chu nom tan, kivailha ding ham ta, kium chu. Ahung lhailut, pau, tuna i kavahdoh lou le boi e ti, kache doh. Kahung jam khovah ding chu, pung 2 lama kahung kile hon bep chu. Ahile cha chu, kachen kei jong suti kakile tan ajingin, kache le Jammu kaphah hin. Thingkhulun ahi ti tai, ti thu kajan ahile. Hung kile ding ham, hung kile lou ding ham, ti kanu le kapa ho kadong in ahile. Alung jong kihol mo nalai hin, hitabang khat hitabang ahi ti jeh chun. Kei jong kachena ding bangin kana kiche pai tan, alungcha jong kamu tapon, ichan geiya chu. Kakikhenna jou hon a, ama thusim kasei, apatna jong ahen lai ati pa hi. Kaseidoh nom in, kabol ding dol, toh ding dol jouse chu kapa hin, kapute ho hin, ka insung mite hon ani tong tan tin, hinla, kaloipa, kagol ngaipi penpa, itoh, kathusim hon, kaseidoh lou, kasei bangkhai, jong tamtah um intin, hinla, melchih thei ding dol jong chu kalunggel a um ho, um cheng kaseidoh ahi ti pa hi, kahin seidoh ahin tin, kipa umin, chate ho in, hitabang lolhinna inei pau hi, koi jouse ikipa jeh uva chu ihung u ahi ti jong hi kamu na hile, hung ho jouse, nachung uva, pute hina jal in, kajanau salam kahin pe kit in ahi. Chuchu ahin, chate tute koma kahin nom chu, leiset chunga hi, proverb khat in asei hi. Success is not the key of a happiness. A happiness is the key of success. Hiche tabanga chu, itohna chunga hi, Joyson ahin, Niamboi ahin, Dingkun ahin. Itohna pa hi alet aneo hilou, umlouvin. Itohna chunga hi lo lunglhai a, ikipa ahile, Pathen in achung chuna chu ihap be nalai ding u. Ikipana hung hi ding ti pa hi kaseidoh nom in, thil kiti hi leiset chunga hi jeh chun mihem hin ichan chung hi, kilungkim jou lou ahi chu. Tun jong ipu Modi jeng jong khu term ni term thum ta chu la, lungchim di, term li term nga beh hile, ati nalai ding chu, hiche tabanga chu, mihem ahi nalai jeh uva chu, kaseidoh thu hin tin, nalungkim pouve tina kasei pon, Pathen a kingai a, Pathen in thil eipeh ho hi. Kipah tah le, lungmong sel a, isan uva ipom diu ahi ti pa hi. Tute chate koma, kahilna nom joh hin tin, natohna uva, nathamna uva lolhing uvin lang, promotion line hihen lang, ipi line hijongle, natoh phat dungjui uva, namu diu joh ahi ti pa hi. Keima hatna jal le, nanu chihna jal a, aban chu, um talou ding hin, hichu, mihem abang khat hi. Ahung lolhin tah a, ahin nei tah ngal le, sepna lou le, kimolsahna, kiti pa hi. Ajui nom in, tuni nikho hi, nalolhin u ahi tah jeh in. Hiche step pa chu, aban jong aum nalai e ti pa hi. Nagel uva, insung hi, tua sanga, haijo, phajo, loupi jo a, ikisuhto kit uva, mipite hi, iti khom kit diu ti hi, tute koma, kahin vailhahna nom toh kilhon in, Kimneo koma kakiphatlam nom pen khat kaseidoh nom kit nalai in. Thingkhulun hin Kimneo ani hel in. Kei hin Kimneo kani deilou ahi chu. Ei ngai. Mi amang chu mi tam tho in, adang jong ahel tho ahi chu. Ahel la chu vel le. Ki select lou chu, select lou la pang, pang chu an hen doi ta. Ala au pa ka gu han ta. Aki gu nga chu, ilung chu lei lou ei vang chu. Ama dei chu, kei dei la hilou a, kei kichenpi ding la hilou a, kati ken. Kata chu kalunggel ta chu kani sai ka. Tuni nikhon kaven ahile. Kimneo kadei dan dan hi. Hoi kasah dan dan hi. Alamdang. Tin kin na kanei a, kakisuh ton ama tailou, kalhen lou de ti ta. Tuni nikho in kamudoh in, hoina kiti le, ipi ham, mi vetna thilpha hi ahoi ahipon, ahoi tahtah chu mi hi asunga um e, tahpa, adihpa, kitahpa, kitahnu kiti sunga hin mi hoina um hi jo e ti pa hi kaseidoh nom hin tin, tuni kho program te ho jong kanu kapa Israel a um ho koma kanilhut in, hitobang tute chate ho in kin gona nei ve kati le, akipa nau na thu ahin thot uvin, alungkimna thu ahin thot uvin, ahi ti pa hi tute koma kahin seidoh nom hin tin, hiche toh kilhon in keiho khulai Matijang a cheng na pute ho jong hung kihou khom khom uvin ahile, kipa thilpeh neo neo hijongle kibol le ti chu kadeisahna jal uvin, kahin gong uvin, amasapen in ka unu hung tin, ka unu in aheimil theilou, agelmil theilou, Thinkholun, ani um ta hih jongle, aloinu Kimneo, pon khat kasilpeh nom e ti chu ama hung in tin, hung silpeh le ti chu kahin seidoh nom e. Chutoh ka u in ahung bol lai tah hin khat hin sei lang. Keiho hin, kaneo lai uva hi, kapa hin, TV jong, tape jong, radio jong, akigom khat ani nei chu. Hichea chu, lottery um lai tah chun hin na, ti lottery kiti tam. Chem lai tah chu pung, chitak lottery jong. Lottery. Pung 9 le hin result hung ji chu, chuchu ngah a chu, record kibol ji chu, chua chu, inu te, pa te, kani te ho chu kikou a, achu chu kitha ngaisah kit ji chu, record bol dinga ka um. Ma, Thinkholun chu toh si, ka u tan kitoh, akitoh na le, pung 9 ni val ta. Pung 9 val pha chu ilo ni tam ti chu ki. Ka radio kivel ha, va la vel sei mong mong te la. Chu phat na chu. Ka numei khat jong, pasal khat jong kasei ji chu, jia chu. Record ahin bol hon nei tai mani. Record ahin bol hon chu. Kani te ho, kapa te ho kan ngaisah u chu. Kilou mong mong te. Hichu chu, ka u toh, ka u kan mu le kan gel toh. Hichea chu cycle bel ho kameh hon a, chitak lottery result phong ho chu katho hon hi kei la Thinkholun. Tuni nikho hi chu tobang thu akiseidoh thei jeh hin kakipah in, avel a hi min hung kiphah nom talou ding ahi jeh chun, chang khat cha hijongle hiche kathilbolna hon chu kahin seidoh nom jeh a chomcha kahin sei ding ahi e, kakipah e. Tun, ka kholhang uva haosapi, Pi Margaret, Samuel, haosapu Samuel loinu hung in tin, Kimneo, thilpeh kanei nom e ti jeh chun, aman phat hung kilah in tin. Abanin, ka loinu te ho, ti thang kating keiho. Pasal tamte kahin, pasal sagi kahiuvin, pasal thum Israel a che tan, pasal li ka um nalai uvin. Tun ka loinu ahin, ka loinu, ka naote loinu ho jong hung uvin lang, thilpeh neocha cha hijongle, tia chu thilpeh kahin bol ho chu, hung kisan leu chun ta Kimneo in bel chu kisan in lang, napao geldoh jingna le, nachate lolhinna vetsahna chu kahin pe u ahi o. Hiche chu keiho program ahi. Chule, Joshua Thongjalet asei hi nama, Thongjalet service ken kajep doh tho. Chomkhat jong kipei ngol cheng chung, kipei ngol cheng chung nai la. Kakou lutna sandal a amai chang bong jep, loi jep ma kajep ma. Akisem tha de tam, kati le, ini pu ati la kalha le. An kiji doh na na ati. Kasei doh nom in. Kangailut jeh a kabol ahin. Chule tuni nikho a laiya ding teni, ka loi teni hin, Thenkhothang hin, Thenkholun hin. Aneo laiya hin, lim hon akila kilou hin, koima na het khan lou hin, kei bou hin identify ka bol ji ahi tia chu ka seidoh nom. Hichan geiya chu ana kivop ka hiuvin, ana kihethem ka hiuvin. Apamai hon in, alungletna hon, achihna hon, ahetna hon, alen in. Kei joh hi ching kati nga amani joh um nalai le ti chu, kei deisah hin, khuti ha lang hile, apute jong vahchoi in tin thang, kithang-at jo ding ham ti joh chu, kani gel dan hin jong le Pathen in ache masa dinga apuan tohsa ahi tah jeh chun, kei mi mo bel bel jong le, adalhah khat na, adalhah hon khat na ka um nalai jeh in, insung jong, kimneo in jong, doh le sah in, inei jing nalai in, ka kipah in, kolanga Pari hin, Helhing in jong, doh le sah in, inei jing nalai in ahile, ka kipah in, tute chunga ka lunglhai e ti pa hi, achaina pen a ka hin seidoh nom hin tin, phat ka hin manna sunga, seikhel, seival ka nei kha le, kingaidam u hitiuvin, achaina khon kha, khon khe a. Kimneo nu jong aum in, ka nu in, hitobang chanu phatah, hoitah, nahin lhan, nahin nei a, nahin sondoh a, keiho, ka tute, ahung chan pau hi. Alesahna jou ka nei pouvin, asei ding dan jong, kipa ding dan jong, ka hethem jou poi, ka kipah ve ti tailou, seibe ding ka nei poi ti chu, pite koma jong ka hin seidoh nom hin tin, nangho jal a, kei jong laiya dinmun, chanmun ka neina jal in, avel avel in, nachung uva ka kipah e. Keima phat chan se tante. Pute khatna, Pu Thangpao, houlimna anei in, ngainom jong aum in, tute ading lhamon jong aum in, tuhin aban in, Joyson, anu, nungsang te, apina te, apu, Pi Neikholhing, ama phat ana pe kit u hite. Kipa um kasan, mi hijat masanga ding thei dinga kei mol pentah Pathen in hichan alungsetna vang eiboh jal in Pathen amasan Pakai kathangvah in, Hallelujah tin ama min loupina kape masa in. Tuni nikhon kahung lutna pat in, kipana mitlhi ti ding ham, kana mitlhi, vangsetna mitlhi ti ding ham in eilunkhum in kalunggel jouse abei in. Kei hi ipi dinga tuna hilai muna ding dinga hi eikigong ham ti kakigel in ahile, David in Sam in asei chu kageldoh in ahin, kei jong kalou teitei ding kanom in, hilai muna hung kigol ho hi kavetna le hiche a pat hin kalunggel hi abei in, amaho hi um tave le tuni nikho hin akipa ding dan u ahinla amaho um tahih jongle tuni hin ilah uva um inte ti hi kakinepna ahin. Pathen kathangvah kit in, tunia lolhing tute ho hi, anu chu hovin, genthei hinkho le lunglen hinkho, kumin hinkho ana mang touvin, ache dan ho, aum dan ho hi kamitlha hin akitul nilhum in, akitul khovah in. Jan khat jong chu imu lou, imu thei lou hel in kakipei khovah in, kagel in ahile, kipana hi ahung lhun teng le, phat masa ho hi ahung kilah teng le hin, hiche ho chu kichang jat ahi jeh in, tunin meithai Pathen chu ahat e ti pa hi kaseidoh nom in, kholai kalenna kaloi ho khat in, vangset hahsat dinmun ho hi kasei sei in ahile, kakihoulim lon le, lungkham hih in, meithai Pathen chu ahana hat ahi, meithai Pathen chu lungkham hih in atin. Ithudih a, ichonphatna, Pathen a ikingai phot le meithai Pathen chu panei ho Pathen sangin ahat joi, ti hin eidonbut in. Tuni hin akilang kasa in, kimneo hi kaginchat phah lou hel in, Pathen thu a hin anupa hon in, Thenkholun dam lai in jong, ana kalson un, phai a um lai un jong, maicham ti ho hi alhahsol lhon pon, tichun hinkho amang lhon in, mani jong le igache le, Nal tah in akigong lhonin maicham lang adel lhonin. Chuchu apa uvin dalha ta jongle, Kimneo hin atuchah jing jengin, hoilai mun a um jongle, achate hi akipuiyin khat jong hi athu angai lou jongle hin, anom pon, aumna jouse chu ahol a, akhutdoh tinten a, achate hi ahoikhom le le, ahita chu ana pang ahin. Kavetna hile, chanu, hitobang feltah kana nei hi ken jong kakihet pon. Ahinla, phat hi ahung kitol tol in ahile, apot tho dan, agunchu dan, akitah dan ho hi kamu in, ama jal in, amasapen in Pathen kathangvah kit in. Tengle, tunin Thongzalen in ahinkho, Thongzalen hinkho thusim hi tamtah isei uvin. Ken jong phai a um lai chun boi jeh in kana umpi in. Akhel dan chu chung langa um ham tile noi langa gei in, noi langa um ham tile, hoilai lai gei ham anu len hin akichatpi in avetkol, avetkol tuni chan a jinei masang gei chun anu len hin avekol in ahile ama hin anu len hi ave nom pon. Kanu ve mong mong hi kamu nom hi e, ati in. Tuchan gei nong muda thu hi asei nalai ahi e. Akingailut dan, akilungset dan, akihepi dan Thongzalen hi. Tuchung in jong anaote ni hin ahin jihdoh masa in. Ken kana houna chun. Kapi hi, Laldinglen hi Lalboi kei chapa min lou ahi in. Apu na deitah a kisa ahi in. Laldinglen hi atupa hin amin u lou ahi in, alungset ding. Kei eimuda diu ahi ati in. Ahile hitante nang lunggel gel. Chapa pasal napan Thongzalen nati hilou ham. Ipi dinga Thongzalen hilou lou nahim. Khoi lang langa lhaiya, khoi lang langa vah nahim. Nang hi napan, nang hi tohmun nanei lou ngei ngei le, na insunga bung toh kikhai de. Neo jo le numei in kingai hi in, kati in. Kana houset mun pen ahi in. Ama hin la eiyem hou dan dan chu sei de. Mun eimu phot le, kapi hin kei hi, atun jong eisim ta hi e ti hi, asei jing jing in, jan hi dung jan chu asei nalai. Hitia chu, eitet tet jeng, eiphin phin jeng in. Kati ta bang in, Pathen in alungset in. Tah tah hin ti ahi chun le. Bailam che ding in ahin kimu in. Ama thungaina le anun, ana tilkhouna le ateng le apan, aneo lai a pat a ana bolna ho hi, angol vava ham iti le, ana sumil pon, tunin jong apa phat dan le angailut dan aseidoh in, anu chih dan le anun adeisah dan jong aseidoh thei in, hitobang chapa tupa inei u hin jal in jong Pathen kahin thangvah kit in. Mi tamtah chu anu apan adeisah a abol ho jong hi aphatna langa dei le eideisah ahi ti thei louva, setna lama tamtah chonpi a, chatvaipi a um in, ama vang ahile, akibolna ho le apan le anun adeisahna ho hi phatna lam in anei in, hijeh chun tupha phatah kanei in, chingtah kanei jal in jong, Pathen kathangvah in, kating le, apan ahin dalhah hin kei kana lunghem mama jeng in kachanu hi kapangcha a ahung lah u ahi in. Ken insunga an huna jong kasol nailou, changset ma jong kasol nailou ahi in. Cha chu mi insunga agachen ding chu kangai ngam hih in. A upa hin Lalboi hin Delhi a BA asim, ahung chai chai ahi in. Ahung lhun hapta khat jong umlouva, ahung guhdoh u ahi in, a u hi akang jan. He nu, kanao hi kachunga lhase khat nam, ati in, lhase ponte, angol jeh ahi kana ti in, kanu chu hon in, tichun kana kilhem lhon in ahile, Thongzalen hin ipi asei ham tuni chan gei in. Kapa chu nana deimo mama jeng uvin, hou jong nana houpi nom. Eiphin jeng in, kanu akham in ken la napa chu ken kona kadeimo e kati kha am, kati poi e, napa nanun, napa nanu ahung guhdoh chun, keiho hi napun eidalhah jou, napin eidalhah jou, lhakhat lhani jong lhinglou lai hin. Leihit khun kangai u ahin, hichea kachanu khat maimai chu nahung lahdoh le, ken jingkah nilhah mei kacho a an kahon chu kei a dinga nabeh chu lem kati in, einuisat in. Khatvei ni dung jong chun, neideimo dan u nahepi e. Eihouse jat nalai, kadeimo jong chu kaha deimo toh ban. Kiphat lam jong um jo jeng. Keini pi cha ka kimu lhon le ti chu kei lhon in. Ahinla, kana kitot tot lhon le aman jong chapa ahin ti ding. Apun, Thongjalet ti hin amin ahin phu in. Ahin phu le, apa Thinkholun hin, mi min kiphu jong Thongjalet mong mong, aphu mong mong jong hi. Angai mong mong toh, Joyson iti diu ahi atin. Joyson chu na leng in, Thongjalet kiti chu min gil tah ahi chu le mipi dinga, napa chu hitia chu noi mo ham. Thongjalet kiti chu, ei, mi upa lhingset hung hi ding ahi je, kati in, kana houpi in, Sikkim Myanmar a um, apen lai, Khongsai veng a um lai ahi. Chuchu ahi in, Pathen lungsetna jal in, ahung kicheng lhon in jong kei jong hi gal jeh in kajui le, kajui le in. Ale, ama hung accident kit le, amahon jong hin le jui kit un, thil kihi leiset chunga i um chan, i chondan, i kampau hin i nung ajui in, i chondan in jong, i chunga thil hung hi, i jui e ti hi katekah in le kitoh chen in kahe in. Tichun, hinkho kahin mang khom uvin, maicham ima sem ding hijongle, hilai a hung chen hung. Hepi hung uvo, maicham sem hite, eiti uvin. Kache uvin maicham kaga sem jat uvin. Kei na sem ni ding hijongle, tichun kakitol lele uvin, kanu cha ho cha chun. Kakiven ahile, kasunggil hin kakap kap jing in, ama la la apa umlou. Kei la kaji umlou katin, tu valang dang vang kachapa tenin eidalhah kit le. Lunghemna le puldouna in hinkho kamang in. Ahinla Pathen in eilungset in, Pathen chu meithai te Pathen chu ahat e, ahat, ahat e ati pau chu. Tunin meithai te nu cha chunga hin achung in, achu in, chate jong tute jong nu thu pa thu ngai in, aum uvin anung un ahile aneo ding nabonchauvin. Meithai Pathen chu aloupi kasan. Tunin hilai muna meithai tamtah hunga, jibei chabei na um u jongle, i Pathen hing jing u chu bel leu hen. Ama chu hatna, hatna ahi je. Israel Pathen chu na Pathen in nei phot phot le chun, nei ma jouse a hung kisung in tin, ima jouse a lampi ahin gon ding ahi ti hi kaga seidoh nom in, hijeh chun ima jouse a hi Pathen hi ason jeh u le, naote hon jong anu kamcheng pailha lou hela, alo khom le alo khom uva, aphat lai lai chu akilah khom jeh uvin. Tuna hi, hilai muna hi toudoh thei u ahin, Pathen in i taonau jong asan un, lolhinna maicham semdoh thei a i um ahi, ti hi jong kaga seidoh nom in, ateng le, anu cha ho cha hin, hinkho ana mang uvin, anu jong hi mi tom ngai tah ahi, mi ching tah ahin, tin katin kachanu ahi vang hilou hel in, midang hihen lang kei chanu hijongle, kaga seidoh nom in, achate hi, maicham a ajah jou lou jongle, alung ahang in, ahoi hoi a, a upa pen hi, ale lot in, ama hi ajao ja in, kei hi kalung ahem in, ama hi aneo pen kacha, aneo jo ahi jeh chun, amilai ahi jeh chun, chapang cha ji nei toh, chapang cha meithai nahi jeh chun, en jong en athohsa ahi jeh chun, kakhoto mama jeng in, kache jing in, nikhat nini kaga mu lou jongle hin nom kasa poi kahin dan chu. Ahahsa in meithai dinmun hi ahah dan chu isei sanga jong hi hah jo ahi jeh chun kaga che jat in, kaga lunghempi lele jat in, kaga toi lele jat in, alunggel gim ding ho jong hi kahe jat in, ama hi thil idoh jongle lunggim inte tia hi eiseidoh pi nom lou, ahivanga chu aumdan a chu kahet thotho in. Ale, ahung sot sot in phat ahung che che in, nikhat hilai a hin naote ho, katupa hi aga che in, ipi chu ba aga muto ham. Kani chu tuni lha chu an hung nuidoh e atin. Nani nui lam nahet kha lam toh kahe kha hi e atin. Kipana tah anei hi ve taboi nani ahung nuidoh le ken jong nani khu anui lam kahet lou hi e, ni sunga khu kana ti in. Tichun kakihou jat uvin keiho pi cha ho cha chu neocha cha kahe uvin. Ahin tuni hin kei kache vang le kaphat vanga, hilai muna ding dinga eikikou ding hile kei min hi chong lou ding ahi. Pathen lungsetna lolhinna katuten anei vanga, hilai mina muna mipi nu kahi jeh a hung, kahi jal a hung ding kahi in, khankho hina jal a hung ding kahi in, kakipah behseh in katute ho hin aphat mau Pathen in hung pui uvin tin, ahinkho uva nu le pa thu ngai, api apu te thusei ho, thugil ho sumil lou hel a hinkho ahin mat tou peh diu hi, ken jong ka vailhahna le ka tepna hi in tin, ateng le lolhinna insunga hi anei u ham, ipi ham khat hi aum phot phot jong le hin, anu chu hovin chabel, chini bong noi ahin choi uvin, apu te na hin taona mangin ahung jat in. Nikhat hi kei jong Matazang a na pute koma na che ngai lou ham kati le ka che nai hi uve ati uvin. Kei koma na hung masat sang uvin amaho koma che masa un lang teng le chun kei koma hung ta uvem. Pute pite sumil hi vangsetna ahin. Matazang a na pute uvin na pi ana lungsetna ho le ana ngailut dan le na khoukhah dan ho chu nahon na sumil kha uvin ati. Phatah in Matazang a na pute u chu sumil hih beh uvin kei sanga thupi jo ahi ti hi kana sei in. Nemboi hin happy ka che diu hi chu ati in. Che jou chun ahung uvin. Hitabanga anu chu hova api apu amasa hen lang. Anu kha hi jong le chabel kidoh ma. Avangphat niu, ada niuva ana kalson ho chu ka gel in ahile, ka vet le, puitu ding chu neilou hi jong le, Pathen in apui uve ti pa hi achung uva ka mu jeh in Pathen ka thangvah kit in. Tun jong, tunin jong apu in kiphalam lheh in. Kei tu keu hilouvin, nangho chu aputeu abulpi nahiuvin. Nangho a kona chu hung kilhung lha a kei apinu kahung hi e ti jong kaga seidoh nom in. Chijeh chun kiphalam pute. Nanghon jong phat masa in natute jal in lhilonna tamtah, naselpiu songkon jal in lhilonna tamtah nana nei uvin. Ken jong kahin nei in. Ka insung hi hile, ka chanute insung, majonte insung hile, hiti chun hinkho kana mang in. Ahinla tuni hin ibonchakei uva itu ahin, itaona gao ahi ti hi kahin phongdoh nom in. Pathen ka thangvah kit in. Tin le bolthei le seithei jong kanei deh poi. Tunung jong le Matazang a aputeu, api nungsang ten jong taona nahin sumil lou diu. Tin le mipi ahung jousen jong nangailut nau, nahepi nau va taona aheng akom ahin kou khom ho nasumil lou diu jong kahin thumpi in. Hichan chu hi in tin kasei thei dol. Seikhel a um a, ading dol kaseidoh thei lou um jongle, kaseidoh e tin ihin sangpi un lang. Tun jong keihon jong insung miten thilpeh neocha kanei nom. Hin pedoh ung katin, ateng le, Kimneo unu Belnun jong gari ache lou jeh in ahung thei pouvin. Henu ken jong thilpeh khat kachohpeh ding nanpeh tha ding ahi ati. Ahung nom mama in anu Lennun jong Thongzalen in adeisah behseh a amu dan u ahin, tunin jong hung thei kasa lheh jengin. Hijongle anu Lenin abol thei sunsun, apa Lenin abol thei sunsun chu kahin peh ding ahin tin, Kimneo in hung la mai lou. Khut ana behpeh ute mipi. Kipa umin, pute langa phat ho chu achaina ahitan, tuin Vahchoila nu Chachan Guite Pathen vahchoina la khat hung sahpeh diuvin kou tauve. La kasah masangin chomcha thu kasei nom in, conductor pa koma ngaidam kahin thum in, la sa dinga chu hin kou ahin, hijongle anjo le avel vel a kadin kit sanga chu, tua hi kahin mandoh nom ahin. Amasapen in, hiche kapi in phone in bol a, nanaote lolhinna hi date 21 a man ding ti hi kagong uve ti thu in hetsah uva pat a hin, kalungthim a hin, iti sei ding ham, phat masa ho a kapi le kapu in kachunga thilpha tamtah ana bolna ho hi ahung kilang in. Ahinla, tuni jan gei hin achung hana jong kipa thu kasei kha nai pon. Tuni nikho hi kipa thu seilou dinga um, alangkhat na kagel phat le kakiphat lamin, chapang jong kihi nalai jeh chun thusei ji jong kahepon. Ahijongle, kasei louva ahile, kalungthim a hi, ipi ti sei ding ham, kaching jing ding khat na um jeh chu, chomcha kipa thu kahin sei nom ahin, 2007 kapu athi kum ahin. Nasatah in kei hi dammona kanei in. Singatna na ching kahiuvin, insung kagenthei dan chu sei ding ahi. Chulai tah ahin kanu in Lamka ahin pudoh tan, Chingkon a kanu Lin le kapa Lin koma. In langa kahin dalhah ho jong chun ahing ding mong mong a koiman eigel lou. Itile thi da hung ging ham ti chu agel u ahi. Hichea hin phai a pat hin kapi Kimneo kapu in ahin sol in. Kadammo dan chu avetna ahile avet jou lou ahitai. Chua hin kapi in, kei chun khu kahet lou ahi. Kadamdoh jou a kanun eiseipeh ahi. Hethem uve. Hichea hin kapi le kapu kihoumat tan ahile, kapu in phai a hin pui tan ati. Hiche phat laitah chu keiho hi ucha mi ko kahiuvin. Kanu le kapa service neilou. Genthei tah a meihol a lhuhna, louna toh a ini vah u ahi. Pute lungset kachan nauvin. Hichea kon chun phai langa kapun hin pui tauvin ati phat hin kapi in phai langa eipui tan. Chulai phat na second MR a tuni nikho chulai muna hung aum a jongle ka testimony chu nana het diu katahsan in. Chua hin kapu in hiti chun buipi thei thei in, in buipi in. Atu ngailut dan, atute ana ngailut dan hon ho hi. Tuni nikho in kapu um hih jongle, thahpeh in kapu chunga jong kipa thu kasei. Kapi chunga jong kipa mong mong in. Khu helou a, pao theilou a ka um hin. Kapu in alungthim a Pathen in thu ahin sei in. Doctor lou le aisang hin ti chun taona eihin manpi uva ahile, hichea kona chu Pathen jal a kahung dam ahin. Ajing Sunday a hin jong second MR a hin houin a ka testimony ho chu asei in kapu in. La jong kasa khom u. Kanao Niamboi jong neocha hi nalai. Chuchun la kasa khom uvin. Tuchun ka pu ni vailhahna chu lekha hoitah na sim ding. Class 10 nan chai chai le lasahna lama hi nasatah a support kabol ding ahi ana ti ahi. Ahinla hiche kum mama chun ka pu eina dalha tai. Ahivangin Pathen in damna eipen, mi chan sangtah phajou hijongleng vahchoi la kasa in, cassette ho kaboldoh thei in, album ho kaboldoh thei in, chujal in jong Pathen kathangvah in ahi. Chukit le, kapi jong hi kapachat mama jingin, kei hi ji kanei masanga hin atamjo hin kapi kapu te ho kom ngana kana um in, kapi kapu te ho jong hi kangailu in, amahon jong eingailu soh kei uvin. Kapu abei nung hin jong kapi Kimneo koma hin sottah a kana um in, kanao Thongja le kanaote jong hin kapi jong hi henu ati ji ahin. He o henu koma sei ding khat um le thum dan chu, kei chun hepi kati ahivanga a unu bang bang ngai ni gel u. Hitia chu ana kium ahi. Taona maicham vang hi anjo sei masa hon jong sei soh kei tan, kapi hi kapachat mama jing. Kapu na dalhah nunga jong hi taona insunga maicham sem kiti hi tuni chan geiya hi achepi ding katahsan in. Nilhah seh tabanga hi maicham kasem jiuva, thu ihil jiuva, taona man jongle amitlhi lon louna kahe khapoi. Mitlhi long puma hi taona aman jing kei ahi. Kapachat mama jingin, tua ji in nei le, iji jan khat jan ni apotdoh jongle, ipi ti sei ding ham, numei chu lunglhom akihi in, ahah dan chu akihe in hijongle, tuni chan geiya, taona lha so louva kapi in jong tuni chan geiya, ama aha panna jal a, kanaote ho jong lolhinna amu ahi ti hi kamu in kapi chunga adihsah in, avel in kipa thu kasei kit in. Min leiset chunga hin, bolpeh them ahilouleh, lasa them, ajat jat min angaisang in ahi. Ken vang leiset chunga kangaisang pen hi ipi ham tile, chapang cha a aji in ahin thisan a, chijou a, meithai a hung um a, ameithai jou nunga, achate hin semdoh a, hin lolhinsah jou a, achate hin puihui them ho hi leiset chunga kangaisang pen ahi in. Ateh nunga kidalha ho vang chu, kati ahipoi na, khangdong cha a kapi jong hi kapun dalhai, khangdong cha na dalha ahi. Kanaote jong hi neocha cha ana hi nalai uvin. Kapachat mama jingin leiset chunga kangaisang pen ho khat jong ahi ti chu tuni phatna kahin phondoh ahi kapi hi. Sei ding tile, kasei ding tamtah um hijongle, lasa ding kihi jeh chun, hin sei sao da tan katin. Tuni nikho hin keiho, chulai insunga kona, kapu Thinkholun toh ana peng, apenkhom asopi numei ho, achate jineidoh ho, atuteu ti tang kate na, achate jineidoh ho, thilpha neocha kabol nom uvin. Hichea hin, tuni nikhon chulai muna umlou jong kaum uvin, kou Ating ahin, kou Bem ahin, kou Lhingbul ahin, kanao Lhingneichong ahin. Tuni nikhon amaho mun choma um jongle, tuni, amaho jong, chulai thilpha kahin bolna diuva hung jao ahi ti chu kapute nini hetpi diuva chu kahin sei ahin. Thil thupi tah ahipoi, kajo khamkham uva, sum le pai kahin donkhom uva, kahin bol u ahi, kipana jal a, ti chu kahin sei ahin, kanaoten ahung, ka u kanaote ho ahung na um uva jongle hung dingdoh uvin lang. Nangho jong kanaote ho jong hung dingdoh uvin lang, kapi jong hung dingdoh in lang, chukit le Ezra jong hung dingdoh. Neocha cha hijongle kipana jal a natute uvin kahin bolpeh uva, kahin bolpeh u nahiuve. Phat asot le e tilouvin, nei hethem uvin lang tua hi la kahin sah ding ahitan. Lolhinna Pakai a kon ahi ti la kahin sah ding. Ala sa jing lai a, oh. Ala sa jing lai a. Mic jong ngai lou. Kei a chu asang tho e. Kipa mong e. Lolhinna hoiya kon ham, atile Pakai a kon. Ahivanga eiho leiset chunga mihemte dinga chu Pakai hoiya kon ham atile anu le apa kon ahi. Nu le pa umlou le chate lolhinna neilou ding. Hia chu tuni Kimneo in Pathen jal a, vangbohna channa chungchang a, neocha khat kisei in, chuchu anu kipana jal, ti ding hin, anu phatna jal ahi, ti chu chate lolhinna anei e. Ka kipah e. Hin ha ko mo. chun, ama a kun jing bou. Hetna chihna, lolhinna eipeu Hatchungnung, Jehovah Jireh loupina chang hen. Jesu mite na lolhinna ka kipapi e. Khosung mite le na gol le na paisan hon jong. Tuna hiche kipah ni kha i lui hon hi. Apa na so i han insung a dingin. Apa na so i han khosung a dingin. Apa na so i han insung a dingin. Ka kipah e. Kipa umin, Nu Chachan, Pathen vahchoina la ngaitah eisahpeh uvin. Phat mang louva thilpeh nei ho chunga kipa thu sangtah iphong uvin. Ajeh chu abana ho jong aum kit nalai jongle phat peh ahi thouvin. Phat mang louva thilpeh ho. Kipa umin tuhin program aban ana chalha kit u hitin. Houbung te phat ana peu hitin. Chuteng le houbung te phat akichai le insung mite kigong dingin kihetsah uve. Amasapen in tuni phat kijen tah phat phatah eipeu i Pau Pathen thangvah in um hen lang. Houbung in jong kipa thilpeh neocha kape nom uvin. Hijeh chun phat chomkhat kahin man ding ahin tin. Keiho peh, houbung peh masangin khanglai ho a jong neokhat in phongdoh leng. Tarik 28, December 28 a chu Youth Day aman uva. Chunia chu kipa thilpeh napeh u tile kilom in. Hichu kahin phondoh pi maimai ahin. Nute hon bol un tin kipa thilpeh pi peh lou vang chuteng le anu kha lam in houbung in peh un tin houlimna chomcha kanei nom jeh chun, nute hon phat in la masa u le, phat te. Amasan hitabanga phat pha eimusah i Pau Pathen loupina kahin pe in, tunia kin iman ho hi, kin iman u hi insung tamtah in ina mu jou lou ahin, tenga hile minu tamtah jong ana chang jou lou ahin, tuni nikhoa hichelai insunga Pathen phattheibohna loupi tah Pathen in hilai insunga hung lhunsah jeh in avelin Pathen thangvahna kahin pe in. Tunia hi thilpeh hi thupi tah jong nuten jong kabol nom uvin, ahivangin la amaho poimo, amaho neilou bol ding kihile kicho jou lou ding ahin, bol jong kibol jou lou ding ahin, hijongle nute hon jong eingailu uve, eilungset uve tia hi insung miten jong neina sanpeh diuvin phat masan kahin temin, tengle cheng khat cheng ni beh seilou hela gamohpi jing ding jong chu ikipana jong chu chamkim jep louvin kagel in, hijeh a chu houlimna neokhat kagaman ahin, ka uneo hi, Joyson nu hi pachat um mama jing khat ahin, nute lah a jong hi kakisunpi mama khat ahin, tengle houbunga jong hi pate mopohna apoh ahin ama jong hin. Houbunga jong panna la nute langa jong hingai le chate ho jong khanglai langa hitia hi khatcha jong avah chavai umlou helin, chate jong man thei sohkei in ahin semdoh in ahile, ama chunga hin adeh deh in kipana sangtah nute hon jong kahin phong uvin, tengle Joyson ahin, Nemboi ahin, Dingku ahin, amaho jong hi khanglai ahi lai in jong Joyson jong mi kiphal tah khosung in jong ihe sohkei uvin, houbung sunga jong thil khat aum ahile ama hi alhai le ahin, aloi jong umlou ahivanga, loi le gol jong ngaise louva mi kiphal achanga tong jing mi khat ana hi in. Jia hi mipi dinga pan alah lah le Pathen in ama dinga jong tua hi phatthei ahin leboh hin ti ti hi kaga seidoh nom in. Tengle Nemboi ahin, Dingku ahin, mabana amaho jong hi kikineppi mama ahi, nute ho jong ti hi kahin seidoh hihen lang. Mi tamtah in amu phah lou Pathen in hiche lai muna hin ahin peh u ahin, nangho jong Pathen hi tu dinmun sanga jong hi Pathen dei banga hinkho nahin man cheh diu jong hi nute hon kahin deisahna thu kahin sei be ahin, tengle tuni nikho hin nute hon ipi kipe ding ham ti hi kana seikhom uvin ahile lamkai ho chun, tua hi phalbi hung kichai le blanket sop phat ma ahitah jeh a chu, a blanket sopna diu khat hi cho hitin piu te tia, kongtong len deu khat kahin cho ahin, insung miten jong nute hon kabol thei sun kahung bol in kipah tah a kahung neo in hung sang in tin, secretary nun hin cho in tin hichu keiho phat jona ding ahi. Abanin, houbung ten jong kipa thilpeh neocha kape nom uvin, tohkhompi nu Nengboi in choi in tin, memento ahin, simlhahna in tin kahin pe lhon le, chu thilpeh achaina hung hi ding ahi, houbung a dinga. Hin simdoh inge. Christian Revival Church Thingkangphai, kipa thilpeh. Thongzalet Haokip, Postal Assistant, Department of Post. Hingneinem, CDS, Department of Post. Laldinglen Haokip, Constable, CISF. Pathen phattheibohna chan jal u le nagunchu jal uva nahung lolhin nau chunga houbung min kahin kipapi nau hetjing nadin hiche mangmo thilpeh hi kahin peuve. Houbung sung le nam sungin kineppi um nahung hi jing theina diuvin Pathen in nalhonpi jing tauhen. SD Thongngam, Chairman, Thingkangphai CRC. Chan choi tante memento. Chomcha kasei be nom umin. Amasan isei sao sao tauvin. Chulaiya nu Kimneo te hung chen u hi, gamla thim tan, sat thim tan. Ahung chen pit lai uva hi, tute ho jong hi neocha cha bou ahi. Chulaiya ahung chen uvin. Nu Kimneo hi, ahung lhun til a kona, Women Society lama hi, mopohna ana chang pei. Kitah tah a, hinkho mang mi khat ahin, aban kit a, houbung sunga jong hi, tuchan a hi treasurer a kaman u ahi, mi kitah ahi jeh chun. Ahin, tengle service ahin mu na hile, oja panna, oja mu chun, atolop amasa khe chu houbung a ana pe. Vetdoh thei khat chu, kipa um tah khat chu, mi jousen kibol ngam behseh lou ding ahi. Aman, insung uva aman ahin pat ahi. Aban kit in, Nemboi in ahin mu kit in. Nemboi in jong, atolop san masa penpen chu houbung a ahin pe kit in. Tengle, aban in Dingkun in ahin mu kit in, Dingkun jong atolop masa penpen chu houbung a ahin pe kit in. Anukha pen in Joyson ahin, Joyson jong atolop masa penpen chu houbung a ahin pe kit in. Akipe nau chu, vetdoh thei tah khat, kitilkhouna thei tah khat ahi. Achung uva kipa thu kahin phong e. Nu Kimneo hi, nu lolhing tah ahin. Alolhinna ho mi tamtah in sei tauvin, hin tam sei da tang kati. Ama hi houbung sunga dinga hi nasatah a pan ala, houbung a ding, nute a ding, tah a pan la to te. Tuni chan geiya kichol louva pan la jing khat ahi. Tengle, Lemba jong hi, tulai nunga ho hi, gollhang ho hi, houin kai behseh hi, houin kai kithanom behseh lou khan kamu. Lemba jong hi, houin kai lama pon a pon. Tengle tutua jong hi, Sunday school teacher a kaman. Tengle, hung poi bou jongle, houbung sunga ahung poimo jongle, man theina jouse kaman uva. Hitia hi, hinkho mang to pe ahin. Laldinlen jong hi, hougun mi ahi, houin kai hat mi ahi. Gollhang chapang hi, houin kai hat behseh hi, akoi mission hi jongle, aum behseh poi. Ama hi, aneo a pat, houin kai jing mi, houin a thanom jing mi, natoh thama jong pan la jing mi ahi. Hiche hin, kum ni, kum thum sungin, houin kasa uvin ama jong hi, pate nan chai nei le. Houin langa hun atong a hung kun kun jen, ta chu, absent ija lam jongle, keini putu hi, absent behseh kaum un. Hia hi, ama hi, hung service an moin da lau chu, ahong jeh jeh in natoh phat le hin. Ama jong hi pachat um ta ahi. Kipapi um mama. Ahivanga, houbung sung mi lhom kahi jeh uvin, natong thei khat, thilbol thei khat hung potdoh ahile, agil asam mama jengin. Hichun, abei chu in a kakouvin. Ache lou kun ding chun, an kanehpi. Vailhahna thu themcha kasei. Achaina khi a chun, Dingku nang hi Pathen in mel hoitah a nasem ahin. Paisa li jin mun mun chom chom a nang che, nang vale ding ahi. Nungah hon nan vet nom tan diu ahi. Nungah hon nan vet nom tan diu ahi. Nang kiche thei de. Ajo khat le, houpi thei lou khan kipuilut khan te kati pia. Cha chu, ka vailhah ahi. Houpi thei lou kati chu kol le vai ho khu kasei ahi. Kati houpi thei lou ding kati puilut khan te kati pi. Tuni chan in, amaho insung hi. Houbung sunga jong man thei cheh ahiuvin. Abanin, Joyson hung kit in, Joyson hi aneo thim lai a pat a chu khanglai lamkai a kana pansa. Houin kai behseh lou na. Khanglai lamkai chu pang pang jeng na. Sumo lama hung ha da ha. Kikhom behseh lou khat ahi. Pang pang jeng a. Tukum a chu service ma Mizoram a che phat a kakhel doh ta chu mai. Kakhel doh uva, atha a kilem u ahi ta. Ahivanga ho, khanglai lamkai hi nasa sa jong chu, houbung secretary jong kagoi kit uva. Houbung secretary jong kapansa kit u. Ahi chu ahung kaipi pen mi ahung um le le le. Kei kaboi ahi. Window khat chu dung feet 4 vai feet 2 le kei le. Window 10 a chu yaram, 12 a yaram ti ho chu. Ama le khut doh chet chet a chu na. Phara pha e. Aphat nia la hung kit le. Order ho chu kichai gam ta. Ama hi hon le, i kol le, KK langa hung kom le. KK langa chu pana ha la ran nan chu. Lang chun, ha kang dom dom o. Nai to dia boi kati ju e. Ai, apotdoh hi houbung mite hon lo. Aho mama. KK hon lo ho mama u kata. Man sin thei ta mi khat ahi, hoi kai lo vang a chu na. Hon behseh lou. Ya la pung 10 hung hi le. Ama chu hung pon to be pu ahi ji. Avat vat ho tong vet la. Kinung le le KK lang khu gei ji da ne. Ti chu ahi. Ipi a hung vai, hung kon vai gen ti le, kithou lou, jing thou lou mi da ne. Jing thou lou a chu, vai kon a chu vai a vai ge. Jingkah kalung a um le jeng, mata kache le, thou nai lou, thou ro, thou ro kati, an thou ro. Na jun lou ne, hung so lou, ipi ti nan tu chan chan na lut kati le. Jingkah matan kathou jina, kajun so jina ti chu. Acha ko nunglop le. Kitum kiso yui te le kilom. I kul kul vang chu chem ta lou e. Ai ti kha rai in ko mang mi e. Kai kin. Anung lup asei le. Jingkah pung 6 a kithou a nanung lup kit le. Ipi ba na i ram. Nei ti jai ti nei. Hiti hi le te, hiti pu na te. Ka ti pi a. A jing tho lou jai a, boi a ka boi ye ne. Pa jong hi. Ka kul le, nilhah lang an lai ti pa jong le. Joi na tho ta. Ta, masa pe na. Ama na chen na ne ta. Ka ti ye. An ne lou na tam dinga ka kin mo chu, jing tho nom lou ya chu na. Ya he, tunia he, ama hin dan ho, neo neo ho chu. Kan sei pu ngai. A kitha pat thei na reng a, a jing tho thei na kan sei pu. A ju thang na ngai pu. A lung sho na ngai pu. Ti chu he, chen, a chu ko hi, ka le. Houbung a dinga hi pan la che. Ai. Tua jong hi, apin, abe a chu lolhinna, maicham a sim pia. Kapinun, exam jong bol bol lou joi san. Sum leu sa hin te tin le. Ale kong lolhin le. Ipi a nei lop pi dam kati le. Tunin, gen kei ding ei lop pi ati. Ya, apinu chun a jing tho lou chun a gel le. Apu ne ja chu bol bol in ne. Sum leu sa ding na ti pi dan le kila. Ang lolhin kit in. Amo chang se la he. Wa ta ma sa pen wa wa he. Anu kha pen a. Anu kha pen a service. Ayo le kipa um ta he. Ka be chu. Yo ipi na tu ba ka ti le. Service bol ipi to, ipi ji do le sum tam um ka ti le. Ipi chu ti ta ma, khat chu kiji do le sum tam le ti. Ale, achi chu kiji do an lang. Sum hi ne kicheng kine an lang kum nga kum gu kitong le king le le ka ti. Ti so po chu custom officer chu ama dei chu. Custom officer chu hi ding. Tan ka chu sum ne ka cha ne ding langa langa. To so lo ding kum nga kum gu na le nga le ding ka ti. Achi chu Pathen in jong sum ne a kipe ding a chu na. Pathen in pha sa pi lou in tin. A ji do ta po. Tua a po sen kiji do le le. Kipa um le jing in. In tu in. Houbung sunga a kipe na ho. Teng le. Mancha thei ahi na ho, a lolhin na ho. Teng le nu Kimneo, nu lolhin ahi na ho. Houbung hon jong kan kipapi uvin. Hithei le houbung ho hin, a chom men kibolpi le pha ding. A kibol lou pon. A lolhin na ho le maicham a kisimpi hi u pui bet seu ahi. Ya chu tu chunga hi, pi jong mel cha khat jong le. Houbung kipa thilpen. Amu le sim jing diu, amu le geldoh jing na diu a, kipa thilpen kan bol uvin tin, sei ding tamtah um in, sei leng tam in tin, pha dong chan chun, la tang ka ti ka kipah e. Houbung ahi jeh in, nukhah lam chu ka koi hi jong le, matiang houbung, phat ana peng ka tin, phat chomcha. Anom luina houbung, matiang apute, Pu Thinkholun, pute khua chen laiya, kana kiloikhom nau. Houbung ngailutna invitation eipeh nau chunga, kipana jalin envelope khat kape nom uvin. Chi Pi Kimneo nu in hung sanpeh uvin chi chu. Matiang Christian Revival Church in kakipah nau vetsahna kahin bol u ahin, chule tuchung hi family a dinga 100% a lolhinna anei nau hin kakipah nau sangin, hilanga khu nang pe thei in jongle kakipah nau alet jeh a hi lai platform a mo masang nge a pe kanop jeh in ahung dingdoh in. Apate ho hin apute bel uvin. Pa Thonglai jong hin apute bel uvin. Abel neo si uvin alolhing uvin le. Apute ho jal jong Pathen kathangvah uvin. Amaho lolhinna chunga houbung thalhengin kakipah nau. Seijou lou kahin phon uve, kakipah e. Kipa umin, tuin insung mite phat ana peu te. Masapen in tuni nikhoa hitabang phat pha, phat lhai eimusah u i Pau Pathen thangvahna pe masa u hitin, mipi ho i chol tah diu ka tahsan in, keiho insung mite phatna hi mi li mi nga tabang kahung kilhah diu ahi jeh in, i tou ching diu ka ginchan. Thu kan sei pan masangin mipi ho khatvei i tou ani bot kang leu hen phan tin, khatvei ani ding soh kei u hite, ni kijinem ta diu hite. Kipa umin. Ani tou tauvin lang, i lal soh kei diu ka ginchan. Pathen lungset jal in mi ho jong akipah thei in. Ahoulim jouse, kipa nikho ahi jeh in, koimacha seichim thei aumpon. Hijeh a phat sot jep jep ma hin lah kha u hintin. Kei jong kahung sot mai thei ahin. Hijongle achomna thei pen in hin ngaito inge katin. Kei bana sei dingin inpi pu, ka pu Khailun ana kigong in lang, ama hi hin jou lang le introduction hin bol inge katin. Abana sei kit dingin chulai inneipi ka nu Kimneo, ama kipa thilpeh phat toh hin kom intin. Ama nan sei chai kit le insunga dinga mipa keiho dinga ka pu, ka pu Jampao, ama ana kigong kit intin. Aban langa aumna lai ahile ka pu Jampao in phat hin pe kit intin. Keiho insung ita chu kahung kilhah diu ahin. Apatna in tunia kin neite hi, koi koi hi, koi koi kahiu ham ti i het theina diuvin, amasapen in abul langa ana kibol hijongle khatvei kabon cha keivin hin sei leng, khojing kei a jong kadindoh chai lou diu jeh in, apuna kan bol loi, khat khat na kan dindoh sah loi, hin umsah inge katin, amasapen in ana um talou, hilai a ka pi le ka pu, ka pu khu Suthong ahin, akoma ding khu Hatkholing ahin, i het soh kei diuva tunia Joyson hi, Suthong Thongzalen ahin, ka pi Hatkholing Lhingneinem ahin, Dingku hi le ka pu, ka pu Lal, ka nu Kimneo upa Minlou ahin, abana alangkhat a ka pa teni hi sei ta hijongle i het soh kei diu ahin, abana tunia alolhing lah a, alolhing pen ti mai inge katin, keiho insunga dinga kahung kikhai lhah nauva dinga tutua ka pi a kanei u, ka pi Kimkhoneng khatvei hung dinpeh u le phante. Kipa umin tunia hi ka naote cheng hi alolhing a nakoi diu ahin, amaho hi service hin mu meimei ahiuvin, alolhing hi inkote joh kahiuve ti chu mipi koma kaseidoh nom intin. Ajeh chu amaho jal a lolhing kahiuvin. Amaho hin na ahin toh toh diu, agana di chu keiho kahiuvin. Chule amaho sanga keiho joh hi lolhing kahiuve ti chu ka naote hon jong nakihet chilchel uvin lang. Ching asuhmil lou diu. Nangho service mu hi keiho lolhinna ahin. Abana ka pate hi ajachim jong na um diu ahitan, ka pate pasal sagi kati jong hi kei jong kasei chim thim tan, kaha sei mun tan. Ahijongle, tua hi thum seh seh um ahi jeh in ka pate langa, ka pa Mang khatvei hung dindoh peh uvin tin, ama hi ka pa Thinkholun Noichatna ahin. Abana ka pa Satkholen. Chulanga khun ading e, hemu lou hon. Ka pa Satkholen, ka pa Mang noiya khat aumin, ama noiya chu ka pa Satkholen ahin. Aneopen pa hi aumpon. Abana ka nute langa, Pathen in phatthei boh uvin, keiho hi ka nute jong atama tam ahin. Aboncha kei in kei jong kahe soh poi jongle, kahe kham kham hin dindoh sah inge katin. Amasapen in keinu langa khun kanu aumin, chu kei penna nu ahin. Nahet khel lou diu chu kei kahung dindohna hi, Joyson pate ho, kei pate ho lah hi, kei pa hi ahelou ho dinga kahin sei ahi. Ahe ho chun la het diu ahin. Kei pa hi atahpen ahi ti chu kahin seidoh ahin tin. Abana kanu Lhing ahung pon, kanu Pari, Ama hi kapa Thengkhothang loinu ahin. Abana, tunia naote ho cheng ahilouleh, hiche lai program hi man nau in neinu kanu Sylvia hin ti ta dinge, khatvei. Khatvei hung ding hano. Kanu Kimneo hi kapen a pat a Kimneo a kana het hin. Tuchung program kan sem u le Sylvia hung jao chu kei ka kin doh. Hoiya kona Sylvia insunga kanei kho hon ka lungdong. Jongle, guhthim a chu nahi dan hin tin. Keihon kana hetdoh lou uva chu. Kimneo ngen a kihe a, tuchunga Sylvia a spelling jong chu vei ijat ham khat kajih khel ahi. Kana jong chu Y toh I khu kikhel mat mun in tin, kana chang ho chu I a chang loi, Y a chang loi nei chu. Chuchu hin tin tukal hi, amin hi ngai kasa in ken jong tukal. Nidang a chu Nu Kimneo kiti hin, tua pa hi Nu Sylvia ti hi. Ngai jong le kilom in. Chate, naote hon service an mu soh kei toh kilhon a, lom jong kilom jep dingin ka gingchai. Khantouna khat ahin. Abana kanu Hoinu. Kanu Hoinu hi kapa Thangmang loinu ahin, abana kanu Hat. Ama hi kapa Sakhulen loinu ahin, adang ho hi, nu, keiho jite ho hin dingdoh sah da tang kati na jeh chu keiho hi katam behseh uve. Ajole puna kan sei phat le hung dingdoh uvin lang. Kapute ho, Pendol a kapute ho, apoimo jep jep hin dingdoh seng katin keiho insung langa, kapu Jampao, khatvei hung dingdoh intin. Abana, kapute lah a, kapu Jamthang hoiya um tam. Um talou ahile, kapute lah a insunga in jole, hung houlim ding kati, kei bana hung houlim ding, kapu Khailun, ama hung dingdoh masangin khatvei hin phongdoh in katin, kapu Khailun, kasa Tinglhun napau. Tehse hon Tingnepa tiuvin, tulai Tingnepa tile thilha toh kilou in. Chuchu, kasa Tinglhun napau. Kapu Khailun, khatvei hung dingdoh le phante. Kipa umin, adang ho sese hin dingdoh sah da tang katin, kanite ho jong chu dingdoh sah thei hin. Jeh chu kanite ho hi atam uvin, khat kidingdoh sah le, anung langa en hona panga khut lhasi kit ding ahi jeh in. Tuni in insung mite ho sese, ti mai in katin chulanga, tunia insung mi, keiho insung mi mong mong tin katin, insung mi a kigel sese khatvei hung dingdoh le phante. Kajite ho ding ei ding hi am kithim vet hi. Kipa ume, nangho nahi lou ham. Naote ho insung mi a kigel lou dan ahi. Hichan chu, kahung kiphondoh nau hin tin, kamin u hi, hoitah a ikhuhna hile keiho insung hi katam behseh uvin, lhuh in jong dol talou, lekha jong kamadon a keiman insung mi hi phante kati ti kakijih lut uva kakikoi u ahi jeh in, kei koma jong lhing kei in aumpon, kapu Khailun koma um dingin kagingcha pon. Keiho hi mi tamte kahiuve ti chu tunia hung kikhom hon nei het diuva, kahin deisah hin tin. Abana tunia hin chomcha khat, thu tam sei leng, jou langa abana hin sei ding ho hi, phat mun asot lou thei lou diu jeh in amaho joh, insung chen dan, ahilouleh thusim le sim ho hi amaho hin ngen seng katin, keiman insung mi akham kham a khat le ni kahin phondoh na toh, kanaote ho, tunia hung lolhin nau chunga, dingdoh lou ding chu hung melse ding ahi jeh a chomcha kahung din hin tin, adeh in amaho chanchin hi themcha khat, kanaote ho hi kapute ho sanga kei joh hin kaha het ding jeh in kanaote hi, achanchin u hi hin sei leng. Amasapen in Joyson hi Kathongzalet nu hi hin ti leng, Kathongzalet nu hi, kei sanga KKL hon achanchin ha het ding ahi. KKL ho khat beh houlim ding ham kati le tuni hin khatcha hung dingdoh pon, phat jong ahin thum pouvin, amaho jong boi u hin tin. Ama hi, mi jouse toh kivop thei, mi jouse toh kihou thei, ithu thu a nung, ahin, A upa hi vanga hi, a upa kahi vanga hi, atah le ama thu thu a kakipeina jong um kit tho ahi. Ajeh chu ama hi, kapu Sothong thusim ahelou ho chun la nahet lou diu ahin. Ahe ho hin, ahe ho dinga kasei nom chu ama hi kapu Sothong atute amin lou sese hin. Ama hin akiha lo dehset e kati hi, alungthim hi. Ajeh chu mi bol dan ahen. Eiho hin kihe jongle koima kithu jo lou. Koima ithu a kinunsah jou lou hin. Ama hin, seisetna lou ben KK president pa ho bang khu, hepa hitiu te ati le khu ti jeng kit ahi. Eiho hin, houbung sunga lamkai ho jong kithu jo jou lou ahi. Ama hi anom nom in aum in, akah le, ka u chu hana keini kilungtona pen chu in jou in asei tan ama hin sei kalval a chun, aphatna khat hi bol te ti khat chu bol dap beh mi hi kit ahi. Nei le neilou thil chom hin tin apha hi tah tah, ase hi tah tah. Thong tuni lha mi khat ga phin te ti le phin mei mei hilou hin voh tei tei ding ti ho. Example a kasei ahi bou in. Tuni lha la khu thil pha ga bol diu ahi ti le ei kigelna sanga sang jo a thil pha bol thei mi khat ahi kit in. Pachat jong um a um, athei da ho dinga chu vet da jong um a um. Ama hinna hiche hi ahi. Hin sei sei leng, service katong nom tapoi em ti kit ding jeh in sei da tang katin. Abana, kalhingnei nem u hile, lai a lim toh khun vang kikhit tho hin tunia katousah u. Jou khat, jou langa chu mi khat in, Nemboi khel a khu midang natousah u ham. Ipi ding ham kati le, lim toh kilou poi ati. Ahipon ama mong mong ahin. Tunia katousah u hi, Nemboi mong mong hin. Hatkhu lhingnei nem mong mong ahin. Alim jong akikhel. Achunga pa khu, passport ahi jeh a themkhat neo thu hin. Ama mong mong hin, ama jong hin mi phal tah, post office langa natong ahi jeh in, Matiang langa ka lekha hung lhung ho jong hi aman ana lah chet chet tu chana kamu lou hin. Direct in postman ho hin pen lang hile kamu le tan. Aman ana lah ho hi tu chana kamu nailou jong ahi. Aphal a phal hi chan gei a chu u le nao ngailou hi. Aban le ama hin, anatohna hin, tu chunga service mu hi ama hin asit mama jing. Doctor try teitei ding ti chu ama lunggel ana hin. Tua jong hi atupna lai dingin kagingchan. Aman atup thupi pen chu, kei beh in doctor kasimdoh a insunga doctor kahi lou, kahi jou lou tah ahi jongle, natupau beh chu doctor hile ti hi ama hin lunggel anei hi. Hia chu tunia hi hung kikhom un. Doctor nahi lou ahile ama hi vetda jing uvin ti chu kaseidoh nom hin. Abana Dingku hi ahile, ama hi Thingkangphai te, houbung ho thusim sei ho, apute ho thusei ho chu kangai ahile, ama hi sei ding aum behseh pon. Amahon jong seilou phamo ta themkhat khat ahin sei thu ahi. Ama hi sei ding bei kei. Ama le Pathen kikah tilou chu, ahethem ding koimacha kium lou ahi ama hi. Alunggel jong koima pilou, mi lunggel jong lelou, kanaote lah a dinga kidang pena kakoi khat. Koipa, koiham khat eihounau le, Sothong chilhah a dinga ama hi, ajat chom mong mong a, thisan chom mong mong a kakoidoh dan din aumdoh in, ama jong hi kichomsah ji hetna kah le, hijongle, tua pat a hi, nop le dam lou a chu, ama jong service nei khat ahi phat na hi, nidang a chu chapang chapang tah kana hou da da u hin, tua hi kihou jap jap tan tin, akoi akoi in, number het kha lou ngan ngan call an bol ding ahitan. Ahin ama hi, kakipapina khat chu, keiho insunga, amel jong ahoi pen in, jo a, melhoi lang kan sei sei le, kei jong hi kahoi thim ham la kahepon. Tunia jong hi smart tah a hung ding kati le, ka Thongzalet nu chu, jo a kasei ban nahet nu ahin. Kei kel hita ta, hoilai hita ta, DC office a cheng la half pant puma che ji. Jo khat le anaopa ni hi savin nate ta. Akah kah le khat le ni ma, nou Thongzalet ati jiuvin. Kanaote ho hi Pathen lungset chang uvin. Muna langa jong koimacha kaphah lou. Hen langa jong koima kaphah lou. Mi jousen, na u te, na u te, kei hi anaopa dan a eini koi ji jin tunia hi. Amaho sang kihen teitei hen ta chu kahung ahi. Achaina, Dingku a chu hin seichai in katin, ama hi amel jong ahoi in. Anunga dei jong koimacha seipeh pon, joh kasei bangin, alunggel mong mong koima pilou ahi jeh in, tuni dunga hi vangphatpi ti dei, vangsetpi hama, chulai dingku jal a, chulai insunga hung lut dinga kigong um uva hijongle, themkhat hung kisuh frank jep diuvin, kemna kan nei in, jeh chu kihou hi ahah in. Insung mi lungching te kahi jeh uvin, jou khat le, jou a, houbung lamkai pan houpi theilou anti chu, kol le vai ho sei hin, jou khat le houpi theilou, kol le vai hilouvin, kol le vai ho hile chu keiho chun kahoupi thei kit u hin, akham kham a pao thim ngen kahi. Jou khat le, alungthim a amit na kihou ho khat hung, amit na kihou thei ho, amit na kithim ho ho khat hung lut kha le vang chu ti hi kakichat pen u ahi jeh in, mipi hon frank tah khat mo a kanei theina diuvin jong, taona hijongle ni ni heuvin lang, keiho jong kakinepna pen u hung hin tin, phat chomcha khat, naote kipa jal a, naote chanchin kaseina le keiho insung chanchin themkhat khat kahin seina hichan chu hung hin tin, abana, kapu Khailun in joh kasei bangin insunga dinga kasating lhunna pau ama hung houlim in tin, ama kichai le kanu Kimneo hin tin, aban le, kapu Jampao chomcha cha ahi thei le chomcha cha chomna thei penpen in hin bol uvin lang, kei phat hichan chu hin tin, seikhel seival um le kingaidam u hitin, keima phat hichan chu hitante, kakipah e. Kipa um e, amasa ni tabang phat pha eipeh uva, kipa u Pathen chu loupina chang hen lang. Dinglou di kiti le, dinglou a jong chu hithei lou ahi. Hiche chu ahin, hia chu tunia hi, adih dih in, Kimneo chunga hin kipa thu kasei nom e. Kimneo hi kaven kahi le, ajipa thi hi ama jong chapang nalai ahin, achate jong chapang ahin, hijeh chun, chate ahin khoukhah dan le, achate ahin puihoi a tunia, hiche laiya tou sese, alolhin theina hi, Kimneo jeh ahi ti hi kaphongdoh nom e. Hijeh chun Kimneo chunga kipa thu kaphong e. Hitobang, mopha, nupha eipeh u hi, Pathen jong kathangvah in ahi. Hijeh chun, chate lolhin ho hi, adih dia ama hapang pang hile, tunia hiche laiya tou ho hi, tou theilou maithei u ahi ti hi, amasapen a kahin phondoh nom in Kimneo chunga kipa thu kaphong e, hiche chu ahi. Ajeh chu, minu chavei tah ho khu, aji thi nung le, jinei a, kisa chavei a, achate hon damlou khop ma hinkho aman ahin. Ama hi, kipa um tah ahi. Aji thi nung in jong achate angailu in, insung angailu in, pan nasatah in ala in, Pathen in apanlahna ho, tuni hin eimusah lou ahile, avel vel in Kimneo chunga kipa thu kaphong in ahi. Hiche chu ahin, kei dinga hin katute hung hi dei tan, tute ho jong, napa um te hijongle, pa thi nung hijongle, nanu thu nangai uvin, nanu thusei sei nachon uvin, lekha hoitah nasim uvin, tunia hi, hitobanga lolhinna nanei u hi, nanu dinga jong kipana ahin, nasopi lou nanao dinga jong kipana ahi ti hi kahin phondoh nom ahi. Eiho insunga hi, a insung keiya service mu hi koimacha umlou e. Nao hi akhatna nei nalai ti kaphondoh nom in ahi. Hijeh chun insung mi jouse jong kipah in, nangho jong nakipah diu ahi, keiho jong kakipah uve ti hi, kahin phondoh nom ahi. Hiche chu ahin, hijeh chun, kipana jal in, chochong hung intin, pon khat khat hung silpeh intin, keiho insung mi in, pon khat khat kahin silpeh nom ahi. Ama hi ahile chochong hi, kei noiya pa ji mi ahi, ama hi. Kipa be, kipa sei be, pa so ne ne ti ni ni zat zat. Phat pha damna hon man tamtah eipeuva, amasapen in Pa Pathen thangvahna kapen, chuteng le jet le vei a hung kalson, kanu kapa nahiuvin, kapi kapute nahiuvin, chuteng le ka u kanao, khosung vengsung ahin, matiang lang ahin, chuteng le jatnom umlou tah hijongle phai langa um ho chengse kaloi ho jong, namel u kamu kim soh kei in kakipah mama jengin, nabonchau chunga avel vel in kipa thu kahin phong e. Tuni hitabang kin le phat hi, hun le phat te ho hi, isimna lah a ana pang lou ahi in a. Hijongle Pathen phatna hi. Tunin, Zarephath khoa meithainu jong chu imacha hilou kon jong asim lou ahi in a. Hijongle Pathen in Elijah huhhingtu dingin ana koi in. Chuteng le Rahab notinu jong chu noti ahin pasal jouse toh lumbom a anop nop a hinkho mang ahi in. Ahinla Pakai, Canaan gam velhi a che ho huhhingtu a ana pang ahi in. Tuni in hiche tabang a chun keiho insunga jong numei meimei lunglhom tah hatlou tah hijongleng Pathen in eimanchah a hitabang phat te ho eimusah a. Chuteng le gouchan eipeh chate ho chengse hichan a eidopsang peh hi kangaito na hile, kakipah mama jengin, kum 2023 in, Nemboi in ahin mu in, kum 2004 in Dingkun ahin mu in, kum 2005 chun Thongjalet in ahin mu in. Hiche a ucha thum uva ahin mu hin kei jong ipi ham, ina duthusam le ina dei khat ana hijongle kichang mong mong in kati chu kalunggel a umlou ahi in, hijongle Joyson result hung out na hitabang, tohna ahin mu ahin, kalunggel a hung ging masapen chu kaloi kapai kangai ho ahin, kanu kapa te ho ahi in, chuteng le kahet phat jouse, kalungthim a kagel phat jouse hi khatvei hi kou khom ing katin, Pathen loupina hi kiphong khom le ti hi kalungthim a ana vei jing le kana bol nom pen, kana toh nom pen chu ahi in. Tuni in Pathen in, kathumna jong hilou kalunggel a eikonsah ho te ho hi, ken kana gel sanga hoijo le phajo in, eilolhinpi in tuni hin namel u kikimsel in kamu na hile kakipah mama jengin Pathen in hichan a, neigel khohna ho le, pentui mei le khamei a hung kithot hijongle, hung suhlolhinpi uva, keiho kigotna sanga lenjo a kaphat, iphat te ho iman theina chung uva, Pathen kathangvah in, avel in nangho chunga jong kipa thu kahin lhut in, tuni hin, hitabang kin gon ding kineina ahin, kakihou uvin, kanu chu houvin, kakihou uvin, koi la ihepouvin, eihon ihet u chu Second MR toh, Matiang toh, Thingkangphai a bou ihe uvin. I insung u ahina in, inu ding jong ihepouvin, ipate ding dol jong ihepouvin, inite jeng jong hi, anai lama um, apa toh pingbom ngel ngel ho bou hi kahet u ahi in. Hichan geiya chu mol le, hichan geiya chu lhasam insung kahiuvin. Hijongle, kati in ka u te ho kakhom khom in, tuchung kin hi kabol jou, kabol lal thu chom ahin, kasa choh ding jong alhin lou ahi jongle, lhang khat khat a ikihop u jongle apha ahitai. Alhin le alhin lou jong thupi ahipon, tuni hin insunga, inu teu, ipa teu, ini teu, itu te ho hi kou thei chan, hil thei chan ihil diu ahi kati in, amaho jong pon thot tah in, jani chan gei chun mi kahol uvin, kou ding mi kahol uvin, kangaito uvin, kaneh seng u chu don phalou gel in mi chu kachuti kou lhah jeng uvin, kakipa nau jeh chun, ipi ham, lentah a, eingailu chengse, chuteng le ina geldoh chengse, ti mai ing kate, ei jong lungthim hat talou akihi in, kou pha thei chan kou ding ti chu ana kideisah jeh chun gam le le ana kihil in, hiche ho chengse jong ilolhing mama jing uvin, keiho chu kalolhing pouvin, nangho jouse jong nalolhing uvin, tunin chate ho hilai muna hung toudoh uvin, abul lang hinkho a chun nangho cheng hi ana pang lou hileu chun, tuna hi keiho nung chu ho hi, hilai muna hi katou lou hel diu ahi in. Pathen in nu le pa phatah tah in eina pe in, kapenna insung dalha jongleng, kalhunna insunga Pathen in taona lama eitilkhou ding, thu le la eitilkhou ding, tehpu pha, tehpi pha eipe in. Chuteng le ka inneipun eidalha jongle, kasopi ho chengse hin aji bangin eigel uvin. Kachate ho chengse jong hi, pa neilou ahitan, don taponge, don da tange ti jong aumpouvin. Ahin anei khatcha jong aumpouvin na. Neilou sasa hin eichom uvin, eikhuto uvin, kaboina ho jouse ahin akisalal uvin. Aphat te ho hi tamtah hi, chate ho semna ding le insung dindoh theina dinga hi pan ana la jing ahiuvin. Insung mite ho jouse chunga jong kakipa thu kahin phongin, Oja isei bang uvin, apa hin kum 2007 a eina beisan ahin. Athi ni jinga jong chu, mi chu athi ahile, athi teng le kivui a, asel nitna kimanga, pastor in taona amana lhamonna thu asei a kichai ahin, keiho a chu achuti pon. Hapta khat lhingset hi ka insung uva hi, eilunghempi uva, eikapi uva, eimaopi u ahin. Hiche ho hi kangaito le, itih tah le nikho khat teng le hin, itobang thu hi kaseidoh a kakipana thu hi kaphondoh ding ham ti hi ken jong kalungthim gua kana ngalal khat chu ahin. Ahinla mu dingin jong kana kinem dih pon. Hijongle Pathen in tuni hun tah hin eidinsah in, kakipah mama jingin, apa chunga jong kahoulimna in ahinla asuh asah tu hin, iti hinkho kimana, iti na kium a, iti na kivui ham ti jong hi, ipi ham, tehse bangin ga kingol hamsah le, asuh asah jong umlou hila chu, phat le hun te ho hi ana kichai ahin. Hichun, hapta khat sung mi kisuboi kiti chu jachat umtah, thil nomlou tah ahin. Ahinla, hiche hapta khat sunga chu ka in uva chu mi jong in dimset set leitol a tongna kidong jouse jong dim jing kei ahin. Taona mang loi, chuteng le ahol ho jong chu vadunga chu mi chu chuti lha jing ahin. Along akimu ni jingin jong kachesuh na hile, kati aja mama jing, in a um jong chu la mi alet set kahiuvin. Vadunga um jong chu asujat sanga tamjo ma kahiuvin. Ave nom a hung ham la chu kahetapon na. Hichan geiya chu Pathen malsomna, Pathen phattheibohna, kajumna uva jong eijumpi ding, nu le pa phatah tah, sopi gol le pai phatah tah kanei ho hi, tuni hun a hi kakipah e ti seidoh lou ding chu kanop lou jeh a, kahin sei galkai ahin, tuni ikipana ho iphongdoh uvin kei jong kakipah mama in, nahung kalson uva Pathen ithangvah khom diu chu kadeipi pen ahin, ahin kagel khel lama Pathen ngailutna tanglou helin, nangho chunga jong akilangin, nakhutboh in nahung pouvin, kabonchauvin kanu chahouvin neitom soh kei uvin, kangaito ahile kabat kasah ham kati le bat thah neisempeh kit uvin, hijongle keiho nu chaho jong Pathen hatna sunga kabat u hi kahin sah got teitei diu ahi ti jong chu kahin phondoh kit ahin tin, thu tamtah ikipana ho iseitan, ken jong nabonchau chunga kakipana kahin phondoh ahin tin, thilpeh neocha cha hijongle, kahin bolpai ding ahin, tamtah kahin seilou ding, thilpeh chang ding ho chu kahin koudoh a, kaphat hi kahin jo jeng ding ahin, kei bana jong kapan ahin seina lai ding ahi jeh chun, ikipanau jalin imang soso hin ahile, anom mama jingin, kipana ho hi, Pathen in jong manglou hela, tunia kei insunga alhun banga nangho jouse insunga jong ahung lhun ding hi, kathumna le kataona le kadeisahna thu kahin phondoh ahi hen o. Thilpehna phat hin neipeh inge katin, kasei bang chun thu tamtah hin seidang katin, Matiang haosapu kapu Thangpao in pon lhep neocha hijongle khat hung lahpeh leu chun. Abana dingin kanu, abana dingin khosung haosa Ngamonthang hung jing am. na jal ni apo. Khosung haosapu, Pu Ngammonthang hung lou ham, ala thei ding um am, a insung mi. Umlou jongle chuti tan tin. Abana tunia vahchoi la eisah katute ho, tunia lasa sese chu, lasa them jong tamtah um ding ahi jongle, tuni kin a hi tucha ahinauva, pute kin a ihung jep hoipi diu chu, sabolna lang ahin, neh le chah ahin, function a jong, hitobang insung kanei a, hitobang tupha, chapha kanei ahi ti chu phondohna a, athip lou thu chom hile, kati a kahin gon ahin, amasapen a dingin, Chachan hungin tin, aban tengle Chingboi, abana Thangcha. Hichan chu hung hi intin, manmo tah a, kathuseina ahin, thilpha kabolna ahin, bonchauva dingin Pathen in phatthei eiboh peh u hen, kakipah e. Apoimo penpen kahin hai in na, ngaidam kahin thum in tuni maicham tina in manpi u, Revivalist Lulun ama ahin simpi in kate. Chan chu tante. Chomcha kahung houlim inge kate. Pakai mina jam ta tunia maicham lamkai a la maicham a eimapui u, Pastor pu chule mipi ho masanga vaihom a eipanpi u. Inneipa jong Thingkholun ahin, ajolpa Reverend Thingkholun tunia candle eipohpi toh chu kalan in. U le nao hijat pi ho jouse kikhop uva. Program sao lheh jongle, kitup tah a phat ho mangchai chai kei. Chan geiya kitup tah a natou jiuvin, nangho jouse chunga kipa thu kahin phon ahi. Tehse insunga thivei pen ding tah nukha pen a eipansah u ahi. Ka insung uva hin, Tonso, kapu pau Tonso, insung ama guilhah a kona hi, insunga service hi, hitobanga, mi hijat a cheng sese service bol hi, kaum behseh lou lai u ahi. Hichun tuni hin, Kimneo le Thingkholun, ataona jal hon in, insung hi Pathen phattheibohna changin, katute ho jouse, service amu thei jal uvin, amaho jouse jal in Pathen kahin thangvah in ahi. Ahin tuna isei uleh, Kimneo dalha gon kei uvin. Numei men a kisei teng le, men lamkai kiti khat a kisei u ahi. Hiche sunga dinga, Pathen phattheibohna dinga alamkai chu Kimneo ahi. Anu in service ahin bol le, Pathen phattheibohna changa aban bana, katute ho jousen jong Pathen phattheibohna changa service ahin bol u ahi. Insunga dinga, anjo ang ding Khailun ka upa pau, ama inkon la dinga hi, akhatna hi deu ti kaginmo ahi. Ahinai mi insunga va um nante, Khailun ka upa pau inkon sunga dinga hi, tunia ikipapi u maicham isem khop u insung hi khat ahin lai ahi. Chun chun kin a, Pu Tonso, ama hin lai in jong ana um pon, insunga service hi. Pu Ngamkhosat, Tonso chapa tahpen chu Ngamkhosat ana hin. Ngamkhosat aum sunga jong aman jong service ana bol nan tin jongle, insung kikim kei service ana um lou ahi. Pu Ngamkhosat bana, Pu Sothong. Ama insung ama hi, numei tamtah ahin a, pasal tamtah ahin, ahi. Ama chate ho lang service toh kim kei chu ana um kit lou lai ahi. Pu Sothong, inkon sunga dinga tuna, Pa Thingkholun. Ama inkon sunga hitobang kipapi ho hi, insung in kakipapi lheh jeng uvin ahi. Chung chun kin a, kamounu Kimneo, chule Thongvale, chule kamounu Esther. Ahung kihou uva, maicham semo te tan gon uva. Amaho jal a tuna, ulen nao jal a kikhop thei diuvin, kamounu hin katute ho jouse chunga jong ahung kikhop mipi ho jouse, nakipah u katahsan, insung mi thakhat lang kipa thu choma kahin phon kit ahi. Tunia hi, iphat jong sot tan, tamtah houlim tapong katin, Pathen phattheibohna changa. Anjo ha jong isei tauvin, ahung ding phat sunga hi, Pathen lhaving noiya ichal jing jing ding u. Phattheibohna, phattheibohna aban aban a ihin don uva. Nangho jal a hi, meithai chaga hung lou mona, chule, nelou chalou meithai chaga hung lou mona, nangho jal a hi Pathen thangvah aban ban a um thei ding, natoh natham jouse uva, na service man jouse uva, katute ho jouse Pathen in mana pui uvin tin, Pathen in phattheina boh jing tauvin tin chu, insunga mipa khat hi, mipu khat hina, nangho jouse chunga Pathen mina phatthei kathum peh nahiuvin, ahung kikhom u nanaote ho jouse chunga jong, nache kon u le la, nabon uvin nachibai jou pouving katin. Tua hi, insung mipu khat hina, damsel a, ani ne vahsel uva, kipa tah a kile diuvin, naram theinau dan, nakipanau dan hin, kin jong vailhahna chibai kahin bol nahiuve, kakipah e. Inneiten jong feltah in phat ahin mangchai uvin. Tuhin phat thum ho, hin thum ho ipeh diu ahin, afelna thei lang pangin, ahithei le kamchang thum ham khat toh thilpeh pa hi gop ding u tin na. Khankho nunkho jong ha bol da tau tin. Tuhin, masapen tah in Hangmi chanute ho, amaho kijit ana veu te o. Hangmi chanute ho, hung leu chun phat te. Phat hung gei han, gei sang lheh ta jongle, phat kathum dungjui uva, Pu Conduct in phat eipeh jeh uvin achunga kipa thu kahin sei hin tin. Aman seinau bangin sei ding tamtah um jongle, sei tapou tin. Keiho hi Hetsamba bang uva Lamka Hangmi chanu kiloikhom kahiuvin, tuni kho a Nu Kimneo a dinga asopite kahiuvin, naote ho dinga hi anu neote ho, anute ti ding kahi maiyuvin, kipa um isauvin, chutobang thilpha hi minu mipa ahiloule insung chet uva idei soh keiuvin, tijat um mong mongin, cha athum kinei a, athum a service nei kiti hi vang mama ding ahin, cricket thusim kageldoh in, cricket a bowler ho khun, cricketer ho khu, batman ho khu thumvei kijom a, ala uva ahile hat-trick atiuvin, tuni jong hi nu hat-trick kati thupi kasan na, loupi kasa in, jeh chun vahchoi lou thei, Pathen koma kipa thu sei lou thei ahipon, ahin tunin kipah lheh jongleng u, abonchauva hi pon jong kahin silpeh jou lou diu ahin, anu joh hi kahin silpeh ding ahin, chu jouse jong chate naote hon, amaho jouse chunga, anu chunga kipa nau jong hi amaho chung, amaho jouse chunga kakipah uve ti hi eina gelpeh diuvin kahin sei tin, tuhin secretary nun pon chu hin choi hen lang. Chanu ho jong tamtah hung uvin ahinla, tamtah hi nache tauvin, tuhin khat le ni ho bou hi um ding katahsan, aum jouse jong chu umna mun chet uva, aumna lai ho chu hung ding himhim leu chun kate, na umna mun chet uva nading leu chun kate, pon kahin sil sung u hin o. Chanu, Hangmi chanu hung kalson ho, atamjo hi ache ta bangin kahe in. Hello, hello, hello. Abana Reverend Lunkhosei Haokip, amaho bana hi. Abana Reverend Lunkhosei bana insunga nute ho jong kigongsan nom leu chun pante. Masapen in hitobang phat pha eipeu Pa Pathen thangvah in umhen lang. Tuni khoa lai muna Second Mile a pat a hung ho jouse khatvei ding ute. Second Mile a pat a hung jouse. Kipa me, apolanga um jong umin. Phat kamang nom in phat aumpon, Niam Boys nei phat le sei tange. Tahsa sopi, houbunga tohkhompi, Pu Thinkholun, ama thusim hi kihol sei tan tin. Thongjalet chunga kapoh neo khat kahin sei ding ahin. Bombala athumin apan achohpeh pon. Nehthei athumin achohpeh pon. Nehthei athum le mol apen. Kalainan kachohpeh got le apan numo sante katin. Hia tunia hi bombala achoh ding ham, biscuit aneh ding ham, 500 kahin pe ding, 500 hi. Aneo laiya neh nom kei, aneh theilou chu akichoh ding ahi. Nemboi chu la, lhaseh a birthday kibol ahi jeh chun, ngaipon tin. Psalm number 126 chang 5 na a, mitlhi lung pumpum a muchetu ten kipah tah in ga kilo hen. Nu Kimneo in, mitlhi lung pumpum a Pathen abelna ho, tunia lolhinna pia Pathen thangvah uvin, tunin chate ho sangin anu Kimneo hi apong panna ho, kipapena le, achule Pathen phattheiboh achanna ho phondohna in kan neipi toh, pon khat kan silpeh nom hon in, hiche chu kan silpeh hon le tunia dinga akichaina hin tin, aban chu Nemboi chung Dingku chunga kibol tante. Insung chanute ho. Insung chanute ho. Tuni hi kipa nikho ahin, jani langa pat a chu tuni a hi mitlhi jong lonsah lou ding ti hi kana kigelna ahin. Ahol sem u hi ka gavetna ahile, koi mitlhi lon lou mala la in, ka gakap khop kei in. Ahinla, i kipa jong le kikap in, i lhaset jong le kikap in. Kei hi i helou jong um uvin natin, i he jong um uvin natin. Tuni a hiche in neipa Thinkholun sopi lah a hi alen pen, atah pen kahi in. Naote numei ho hi ka kim pouvin, Delhi langa um, amun dang danga, Kolkata langa um ho jong chu hin don sese louvin hiche lai a hin thum ka um uvin, kei le ka naote ni numei, keiho cheng chun kipa vetsahna in naote chunga hin pon lhap khat khat hin vatpeh vinge ti chu ka kigotnau ahin, thu jong tampi seidau tin akinoh tan. Tun ka naote ni hin tin. Abana, insung anute ho, anute ho. Insung anute ho. Oh. Insung nute ho, anute ho. Che kichai le. Chuban le nulam ho. Toh in, insunga nute ho hung ta leu chun pante. Nahung tokah uva chu lai ho pot lou diu ahi tauve. Anite. Ale tuin, insunga nu lam ho district headquarter ana kou te, akicheh cheh kou masau te. Kipa ma le tu chana tou ho. Ka u lhun chun, neo kim neo chalai dunga tou, touna nabolpi lou chun nommo kasa. Ahin lunggel thei khat in koi in ama chunga kipa thu sei ve. Chule, mi ama le ama kigin bol ho, Pathen in phatthei boh e. God help those who help themselves. Koi ho hap khat sese thuchih vang hi pon tin, thuchih khang luia ka num sai tai. Hiche a jui jeh in, neneo chunga kipa thu kan sei e. Chule, challenge khat in bol inge, pa sot po, sot e ti le. Pathen in eimi ho, Thadou Kuki ho, lungset dan. Achi kichi a mang kimang jong le, phat masa a, SI ho chu 65 jen in alen doh e. I sopi ho Kachar Naga ho 44 bou leng doh e. Abana, Belpi ho kilahna mi 90 lang i len doh e. Pathen thangvah in um hen. Aban tah le, tu jung a last pen a GD ho chu almost 200. 200 lhinna ding mi li sese van e. 196. Pathen thangvah in um hen. Hijeh chun nute pate hon, khangthah lang ho hi, themna langa hatah uvin tao utin, hason un son utin, khangthah ho jong, lamlen dunga kaiku jeju ding kihong pou te. Hatah chan pang utin, Pathen in phatthei eibol lou ho hi, sumi pou hite. Chuchu kasei nom ahin, keiho in, District Headquarter a, nu lam ho, Ngailhing ahin, nanu Ngailhing ahin, ateng le nanu Nemthang Dampon hung poi, kei loinu Ningboi hung poi, ateng le ating vei ting to, Ngailhing to kahung uvin, nanu le nei veng nom le hoinu, nidang le hung tauvin te. Keiho in, amaho keiho jouse khel in, neo kin neo hung ding hen lang, anu phatthei natoh ga hin ama pon hin silpi in katin. Chate hon jong, Pathen in service napeu hi, thina in khoto kilhon in, hin mang uvin lang thil dang toh hin me hih uvin ti chu achaina kasei. Jouse namna mun cheh uva hung dingdoh uvin lang, hung kigol uvin lang. Tuni kipanau hi hachangpa kipana mong mong ahin. Hijeh chun ahung thei chan hung soh kei uvin. Amaho jouvin Upa Otkhojam, Singngat Lhanghoi Veng. Nga tabang. Phat kipichin lheh jongle, lamkai hon inpina chunga kipa thu kasei in, kin tua kahin khat nom chu ahile, tuni naonu Kimneo in, naopa Thinkholun in adalhah nunga, chate anei chun mi thum government service taona jal le Pathen abotna jal a ahung lolhinna chunga kin jong kakipana jal a chu thilpeh neocha jongle kahin pe nom a kahung dingdoh ahin, kei kahile, Thingkholun inaopau, asup aunu Ngaihoi, aloipa Senminlin, aunu Ngangai loipa kahi. Tule tua kaumna hi Singngat a um kahin, tichu kiphonna kanei hin tin. Tua athupi pen Kimneo chu kanpi le naote hon jong nangho kapi banga nagel diu. Hijeh chun Kimneo lungset tah hung dingdoh in lang tin. Kakipana jal uva hin miten kahin bol ahi Kim. Tuna bani Nu Nengkho, hung ko Fiko, hung le phante. Hallelujah. Houlim kibol talou ding ahin, mitsin khojin, kal le lhiso ito jou uva tuni nikho a, mi thum tah in, insung khat a service ahin jihdoh hi, kipah momo lunggil tah in, kanu toh kagel lhonin, memento khat kahin gonpeh lhonin, amaho thum memento khat kahin peh diu, anu hi pon khat kahin silpeh u le, keiho phat kichai nai ding ahin, memento simlhahna nei inge kati. Phat kinoh lou le houlim thei ahin. Hiche simlhah jong hi ngalal mei thei ahin, sim tang kati. Gangchal a speed post a kahin sim ding ahin. Hoitah in kingai ding ahin. Hin pan tange, Ngailun Mangmo thilpeh to Thongzalet Haokip, Postal Assistant, Department of Post. Thingneinêm Haokip, Gramin Dak Sevak, Department of Post. Laldinglen Haokip, Constable, Central Industrial Security Force, CISF. Pathen phattheibohna chan jal a nu le pa chule insung mi kinepina banga na ucha thum uva government service nahin mu, nahin jihdohna chung uva hachang papan kahin kipapi uve. Hiche vetsahnan Ngailun Mangmo thilpeh hi kahin pe uve. Pathen in namapui jing tauhen. Dated Churachandpur, 21st January 2026. Presented by Nemkho Haokip, Gofiko family. Kanu hi amaho dinga hi anite jong hin, Seyang chanu jong ahin, kei hi ahile kanu achapa kahi. Kei chu kahin sei. Hung dingdoh uvin tin, kapi Kimneo ahin. Abanin Evangelist Alex Laminthang Thangboi. Ngai trio. Phat pam hei kasah in lim akilah sun kamcheng ni le thum beh kisei man ding ahi a. Tunia ei program sem u hi kangaito le lamdang kasah in kei hi kanu Kimneo lang kahi in, kanute ahi in, phat vang chu kinoh lheh jongle kabol thotho, kahoulim thotho ding ahi in. Ajeh chu thuni kaseidoh nom aum in. Tunia hi i program man uva hin Dingku ahi in, Nemboi ahi in, naote ni hi afel in apha in, achung thu sei ding jong kahepoi. Tunia Joyson chungchang ahin, Joyson kati leng kilom mo kasa in, Thongzalet kati ahin ken. Thongzalet chungchang ahin, eiho sah dan u hi adih lou jep kasa in. Kana ngaidan a chu, hitobang program hung kisem ni le Thongzalet kin ahin, party flag hung kitah in tin. Hapta kit teng le, veng sung lampi sem ding u ahi anti ding ham kati ahin. Boi, kigin ni teng le uva, thusei a che ding kahi kati le, heu, kei jong Bible kajil nom e tin. Chomkhat jouvin TYP a kahung lhai un heu, MLA kahi nom e atin. Ahina suhkhel toukhel in atopnan half pant toh kanunga lhei lele in. Tunia toh kachulan chenai le lamdang kasa in. Akisil thase jong chu aupan jong ana he in. Tuban kanung najui ding leu tia chu neijui thei talou ding ahi katin. Kalah, kalah, kalah in le neokhat kalah tubin Esther an kimu in. Tuni in, hiva, ucha thum uva, lolhinna in mu thei u hi, kakipah mama jing in, kanu Kimneo taona ga le lun hi, ga hi ti hi kaseidoh nom in, nute langa hin katam pouvin, phat neipe leu chun jong minute 10, lu jou a ding thei ding ka um pouvin. Ka pite, ka pute din jong atu achateu hi koilum kham jong ka hi pouvin. Amaho jong, ucha lhom keiho jong, jit le vei a ho jong hi, atam pente hi thum le li ka hi bep uvin. Huti komkal a phat ka man lou ding chu ka nom poi, reception a hung chu pi thei ahi, hijongle ka nu hin mi lah a ka nao khoi a um mai diu tin, kei toh ka u Lamboi hi eina hol kha dem tia hi ka hung din hamham u ahi. Hijeh chun tuni in ka u toh ka hung kihouvin, naoten hitabanga lolhinna anei u hi achom chom in bol jongle, midang in jong api ding ahin, a in u jong aneo toh akoina ding um ponte tia chu, bel khat kan lauvin, khoi a um ta ka inkote. Ka mou in, ka u Lamboi jinun hung choi intin, ka loinu hi nao toh in mai langa um in, Joyson Khammu hi kei chanu nei toh kibang bep in, kinepna anei lou nunga an mu ahin, kei jong kinepna ka nei lou nunga cha kan nei ahin, ka kibang tho ve. Le, mi bol dan dan a thu sim hi deu ham. Presented to Joyson, Thongzalet ti ding kati le Sauval. Joyson, Nemboi, Dingku, by T Lamkhulal, Alex T Lamminthang and family. Ti ahi. Kan jih sese u hi mun dang a pot louna dinga. Abana Pu Pautinsei Changsan, maphatna piute. Ama kichai chai le KKL. I hol momo jing u chu ban hi dei tai. KKL hung hi di Pu Pautinsei kichai chai le. Nu min jachat jong um ni. Kipa ni ahi jeh chun la bol lou thei ahi pon na. Amaho seh seh kipa na ahi pon. Eiho jouse le kipa ni u a. Kipana khat beh chu hoi hih jong la bol kei kei kimu na hi. Ningkah chun ka lung adong lheh jeng in. Program ni hiche hi toh khulanga ka naopa amounu Sokhon ding kahung kikolai kha na hi le. I kiti ding toh kati. Amaho a chu Baron a Sokhon chu akichai in. Cha akichai chai a chu in jong lut talou a langa kahung pai kit. Tuni hin, sei ding tamtah um jongle, seina phat chu um tapon, ahinla Bible chang ni kasei doh nom. Psalm number 127 a, ven chate hi Pakai a kon gou ahi. Nao gu sunga hung pengdoh jong chu kipa man ahi ati. Aban kit na, Johan lekhathot athumna. Kachate, thutah a chon uva kakipana sanga chungnung jo kipana kanei poi, ati thuchang khu. Hiche hi Kimneo chunga achui tin kalan, kipa aumin. Hichun ama kipapina chun keima apupa jong hin kakipa in. Hiche nikho tuni program hi bol ding agot nia chu hiche Bible chang teni hi kalung sunga lut na hin. Hiche dungjuia chu kei jong ima hi hi jongle kabol thei khamkham bol in kati tia hi kahung kigon ahin. Hichun, masapen tah in, anu Kimneo hung hen lang. Ama a kona, alaigil a kona pengdoh chu ama a dinga kipana hi banga chu, ken jong kakipapi in, hi kan pen. Abana, mi upa, Joyson ahi. Ama hi nasei se, nasei se in. Tun vang ama hi asetna jong imacha kamu pon. Ahivangin aphatna jong kamu behseh. Ahinla ama hi mipha ahi. Abana, Boy. Ama hi, apom be ding kahol le kalung adong thim nei le. Asil tho lang jo ai kan bol ta. Kuki pon ahi tho ve o. Na kisil ding. Ama na ding tu. Nang lo. Hal di lai le. Nga he na le ti pha le na. Na kisil ding. Kipa ume, ahung ho jong naboncha kei in Pathen min in kipa thu kahin sei ahi. Patna beng ute. Amasa in phat pha eipeu Pa Pathen thangvahna kahin pe nahi. Tuni Joyson le anaote ni lolhinna chungchanga Pathen henga kipa thuseina maicham kasem ding ti thu hi sot a panin Joyson in KKL General Headquarter hin chule aloi atohkhompi ho tepna hi ahin nei. Tuni hi tam diu, thalheng diu a hung ding ti hi lunggel akinei jing laiyin, dei bangin ahung kilha thei kit poi. Ajeh chu ka president pau Kamthang hi tuni operation kibol diu ahi in Semat Hospital a. Hiche kah lah chun KIC a Vice President Admin tupa Henkholun jinu Thansong Doni ahi kit in. Hiche chun kahung kihop lele uva, kakilhon lele uva, nilhah lang tah kahung u le, phat jong chu achaina pen kachan kha u ahin. Hiche ho jeh chun nahenga uva ngaidam kahin thum in, ajouvin, insunga mi upa, Joyson upa in houlimna aneina a chun, KKL ten ama hi athusim a ha het diu ahi tin. Het chu kahet mama jeng u, sei ding jong hi tampi kanei ahin, hinlah phat hi aum tapoi. Ama hi ti dinga chu administration dungjuia chu chia le chun ama hi Haupi Block KKL a hi pang ahin. Hinlah gal ahung um phat chun General Headquarter Office a hin toh ding le tham ding kiseimona hi atam tai. Hichun ama hi office a khoto jing, computer lang apoimo ahile computer a chu chomlutna lekha a type a, a print a hita chu, a draft hong chu aman aki draft thua jou teng le, proof reading chu secretary pa bou avetsah a, hiche phat le chun hung kisudoh ji tabang ahin. Hiche keu chu hilouvin, gari li aumin, driver hi phatpi chu aum nauvin hinlah, aphat jouse hin driver hi aum jing kei thei poi. Hia chu driver di apoimo jongle ama hi chomlut kit na gari atol jing ji hin. Chule apoimo dungjuia chu rescue mission a dinga jong akisol lai le ama hi afel in, muntin gamtin a loi le pai jong ahouvin. Hiti ho tabanga chun kimangcha hin. Service ahin mu hi ka it mama uvin hinlah, pa um talou nunga, ama mi upa in insung avetkol ding ahi jeh chun, Pathen lungsetna achanna chunga kakipah uvin. Tuni hin ama ahin anaote hin lolhinna hin semdoh tu hi anu taohatna jal ahi jeh chun anu hi pon khat in alenga ga kibatpi henlang hiche chu, KKL ten hiche insunga Pathen lolhinna channau hi kakipapi uve ti vetsahna ahin, loite ho nomna cheh uva hung dingdoh uvo. Nu Tingneilin Matijang phat mang ding. Phat mang ding kahipon, kipa thilpeh neo khat kapeh nom, tuni chu phat chu kanei nom tho hin hijongle phat akino tan. Ama jojo le chong. Hitobanga Pathen in program asemnau chunga eilolhinsah u Pa Pathen amasapen in thangvah in um hen lang. Tuni ahin phat mang ponge kati vang chun Bible chang khat kaga seinom in Psalm 121, kadah in eipanpi hoiya kona hung ham, chunglam kaven, van le leiset sem Pakaiya kon ahi ti chu kageldoh in tuni hin, Nu Kimneo kitah tah amasa, iphat masanga nasei jousen asei hitan, hiche jouse chu hasei jong angai tapon, kipapi um mama jengin, tulaiya khangdong apostle in athisan, abeisan ho kitup lou tah hinkho mang tampi tah ho ivetna hile tuni hi kihilna thei tampi aume ti hi kageldoh in, tunia hiche lai muna naote lolhinna hinpi chu adehset in asun ajana avekol, apan adalhah jou nunga anu ahin, Nu Kimneo in kitah tah a Pathen koma lhilong puma ataona te ho aga imu ahi ti hi kichen tah a kimu jeh in, tahsan chu anatoh beiya thisa ahi ti bangin kakipah e tia, avetsah umlouva hile thisa tobang ding ahin kakipana vetsahna jal in ken jong tuni ahin naote leng ahin neocha cha ga kibapeh le kati hin, kamounu Hatneo hung hen lang ama toh hung kitho hon in katin, kasilpeh chai ule keiho phat chu hung hi ding ahi e. Pathen in a insung uva vang tampi pe hen lang, damtheina le phattheina masotna pe tauhen. Kipa umin, kei jong kakipah behseh a kahung ahin. Thu tamtah seipong kate. Mi jouse hi phat ngah le ahitan. Miho jouse hin thusei khat ahung dingdoh le jou le sot dem ti bou agel ahitan. Hijeh chun tua hi Thonglet ahin, Nemboi ahin, atile Kimneo ahin, abonchauva ucha hova ijakai jouse hetsoh kei u ahin. Pathen kathangvah in ahi. Thonglet hi aummo thu naha sei uvin. Kagel a hi ama hi aummo, aummo, ahivang aummona hi imalam jouse a, setna kiti mong mong bol lou, aphalam keuse a pang ahi ti hi kaga seidoh nom in ahi. Ama hi khosung vengsung ahilouva ahile, ichi le inam diuva phat ho jouse hi pan ala tei la loi agol ho jouse ahi. Milip ti ve ama hi. Milip ahin, alip dungjuiya hi, aloi agol sumil lou mi khat ahi. Hijeh a chu tuna hi, ama hi ibola Thonglet api chu, api jong chu Pathen he ahin, Pathen a tao jing ahin, atao jeh in, apate ho jouse, nite ho jouse hi Pathen phattheiboh ahung chang uvin. Abanin Kimneo hi mi mu dingin, Thonglet api chu ahile, meithai lou, meithai tabang khat in aumin. Ahivang Pathen sumil lou, Pathen bon jing, Pathen he jing, aji, achate, anaote ho jouse a dinga tao jing ahin. Hijeh chun maicham semna jong chun kei jong kaga pang jin, taona kamang khom jiuvin chapang ho jouse a ding hin. Atile abanin tuhin chate ho jouse Pathen phattheiboh achang uvin. Kimneo ahin, Thenlun in phat chomkhat a dingin hin dalha jeng ta jongle, ama jong hi Pathen in damna apen, Pathen ahen, Pathen asumil pon. Atile mi tamtah hi aji ahung beibei tengle, ipi tiam itile numei kiti hi, amel hi khatvei ahung kikhel in ahi. Mel hoina chom beh khat ahin nei. Pasal akitimo jousen ahin vetlel soh thei ahi. Chuteng le chun, hiche a jong hi, Kimneo hi amit nalha soh le, number one a mit hi ahi. Amit hi alha soh a kona, min ngam sungna hin nei hi. Ama hi mit lha soh hi, pan la jing jeng ahi. Chun, ama hi, tua hi. Hichan geiya achate phattheiboh hung chang uva hin, ateng le anunu, Kimneo nu jong hi Pathen hetah, Pathen mitah, abul ijakai jouse a pan la jing jeng ahi jeh in, Pathen kathangvah in, chujeh chun tun chi nihan in, kei jong kakipah behseh jeh ahi, kahung kalson ahin. Hijeh chun tun, KKL Haupi Block. Chia hi khat lou le teng le, nanaote jouse nakou khom a, chia hi an kum lou hi, chia hi ni. Thilpeh na nei diu. Tante, sei be be jong le, jong le. Keiho katohkhompiu Joyson hi, Haupi Block sunga dinga kineppi umtah a kana nei u ahin. Hijongle headquarter hon keiho sanga chun angailut jo u ahin tin, gal lai, bui lai ahung hile, amahon ana khohsah jo in a, headquarter te in eilahpi uvin, kho kasa lheh jiuvin. Hijongle akibang thotho chu kahiuvin, Haupi block a Joyson le asopi Angaiching in hitia pachanna, lolhinna inei u hi keihon jong kakipapi uvin, kakipapi u vetsahna chu thilpeh neocha khat kanei nom uvin, kanei nomna ban uva chu, headquarter a, blood bank langa lamkai ho jong phat chomkhat kanei nom uvin atin, amaho chu hin pe pon katin, amahon anei chaichai le kathilpeh u chu kahin peh khom diu. Khutile hung gang jo ding ahi jeh a chu, blood bank langa lamkai ho chu kahin kou e. Amaho kichai le, tucha ho phat, an neh ding dan hung phong leu chun phat ti. Katohkhompi lui u. KKL General Headquarter a, Blood Donors Club Secretary phat sotpi ahin tuhpeh u ahina toh kilhonin, tuni nikho in atohkhompi hon achunga alolhin kakipapi u vetsahna in pon khat kahin silpeh nom uvin, hung dindoh peh uvin tin chuchu keiho phat ana hitante. Tucha ho kichai le, kipa thuseina Pa Satkholen insung mipa, gonsan ana um jing le chun phante. Tucha ho, hung tao vo. Bungbu a bu ni nehsah ding, thal nga ni nehsah ding hung sei uvin. Kipa umin, pa jouse chai tauvin. Abet si jong hi tucha hi, tina hi. Tucha langa kona thuhetsah nom, bu i neh diu ahitai. I neh ding dan u hi, mi hi i tam thim uvin. Hichun, tuni kin bol in neite lang sese le, tucha sese, i khongai jep diu. Asunga tou, ahung jouse hin, i neh soh kei diu. Aval lai le keihon ka neh diu. Aval lou lai le khoh poi, hana na neh diu hi. Chuchu kan hetsah u hin tin, tin le amavang. Gam khangtou hi tauvin. Polythene a sa kigonna in langa neh nge ta in langa kichoi ho vang hi nga. Koima chan i bol lou diuvin. Tipna kan nei masa na hi. Tute hi atama ka tam ko konga chem ka kipu soh kei hin. Hia chu, ani neh soh kei diu, aval lou um thei lou diu. Chuta khu bu i kilah diu. Aban teng le me, anom ding me i kilah diu. Aban teng le metam tui min tin, metam i kilah diu. Tale, i lai a hi nungnu hi chu sung mama hi neh diu, boi mun i nei pouvin na. Hall sung mama hi i neh diu. I neh jou phat u le vang chun, i chi nom le i chi thei ta ne. Chuchu, tute langa kona na, kan hetsah u hin tin, in langa vang, in langa me dop ti ho vang chu, bol in kiti le bol nom pouvin atin. I bol lou diu jong ginchat um in, neh vang chu neh vang set diu hi, aban teng le, tute sese le, in neite sese in, amu ahile i neh kit diu hi. Chuchu section ni in chiu te na, amun jong i dol pouvin, hichun amun i neo khat, in neite sese le, tute sese hung kiding lou le amun hi, i neh le thei jaga hung dom in tin. Hiti chun kilha dir dir lou te ti chu, information kan bol hin tin, ka sei nom u chan chu tante. Kipa um e tuin, achaina kipa thuseina Pa Satkholen insung mipa. Aman kipa thu ahin sei chai le, Pa Thongam houbung chairman pa kikhenna le ankong taona mang dingin gonsan nom u. Phat pha peh uva, Pa Pathen loupina chang masapen hen lang. Program chu kino lheh tan, ahinla. Sao tah kan sei ding, nomo nasah lou diu hi. Ina tou ham ham diu. Ti chu kahin kit manu masapen in tin. Tuni hin, masapen in imacha kasei masangin, ka inneipi in bel khat hin choi hen lang, kachate pachanna hi kipa thilpeh neocha kaga pe nom hon in, hin choi hen lang chu kaga pe masapen hon katin chu jou phat teng le, kipa thu kan sei pan de hi. Pau me. Tuni kei hi natong mi kahi jeh in, sun nilhum a katou chu kalel lou, lou kanatoh sang kalel joi. Iti tale program kei phat hung hita diu kati kangalal mong mong ahi chu. Kei phat chu chaina ahi jeh chun kana ngalal mong mong ahi. Kei tabang tampi um diu katahsan in, ahinla. Tuni mi hijatpi nei ngailut uva, keiho insung program a nei hung khatpi jal uvin, naboncha chung uva Pathen minin kipa thu kahin sei in ahi. Chujoule khosung a houbung, CRC houbung te jong nachung uva kipa thu kaphong in, chukit le Thingkangphai Village Authority hintin haosate jongle, nangho chunga jong kipa thu kaphong in, tuni program damsel a bikeicha nangho tamtah nahung uva ka program nahung upi ho hi kagel ahile, keiho insunga dingin kakipanau seijou lou kahin phong kit in. Chujou tah le neocha khat kasei inge katin, kachai le tai. Minu ajoa panin mi tamtah in ahin sei tan. Minu phat jeh a, minu jeh a, achate lolhinna chang ahi ti chu adih mama in. Hiche ka U Kimneo, tunia inneinu ka U Kimneo hinkho thusim hi iga ngaito ahile, ahahsat ding dan chu tamtah aumin, ahinla hiche hahsat neose ahin galkai a tunia, pachanna ahin mu ho hi kangaito ahile, ka U Kimneo hinkho man bang hin, eiho nam sunga jong, eiho Kuki society sunga jong hin minu hon, meithai hon, ka U Kimneo hinkho man bang hin mang leu, amahon jong nikhat teng le kipana maicham asem thei diu ahi ti hi katahsan in, hijeh chun kihilna nei ute ti chu ka U Kimneo chunga, ka U Kimneo hinkho thusim a hi kaneo kaga seidoh nom ahin, agenthei dan, ahahsat dan, ajole kei hin tampi kahe in, pasal hung kisin kiti chu pasal chapang hi asin a sin ha ahin, akingolsah kan aumin, chuphat teng le ilungkhamna tahtah tamtah aumin, hiche jouse chu mipa bei hela ahin sim ahin, jinei chanei doh thei chan gei ahin simdoh ho hi kagel ahile, ka U Kimneo hi keiho insung thakhel in jong ka U Kimneo chunga kipa thu kaga phong kit in ahi. Chujou tah le Thongjalet jong hi, henge mihem hina in alhin lou na tampi um nante, ahinla mi tamtah in abol jou lou le, mi tamtah in abol thei lou khat, abol khat hin seidoh inge katin. Service amu a pat a hin, amasapen a lo, alo amu masapen pa chu api, chuphat teng le anite jouse, apate jouse, janganga cha hijongle eiho bou hi. Chuphat teng le aban kit pa chu, alo anina amu kit pa jong chu anite ho ahop kit. Hitia hi lo amu seh le, a inkote ahai mong poi. Hichu kagel ahile, Pathen in chapa chingtah khat eipeh jal uvin jong, Thongjalet chungin jong, kipa thu kasei in. Chuphat teng le, Nemboi hi jong hi, numei cha ahi vangin, numei chang khat ahin, numei cha ahi vangin, achingin, apha in, apate koma, a frank in, alunggel ho asei jin, kei kom dede a hin, kachate hin, athum uva hin, dan dihtah chu hepa neo iti diu hin, hepa neo jong iti kha pouvin, hepa, hepa iti uvin, kakipah in. Nemboi dede hin hepa, tukum le ji kanei dei tai, ahilou le, hepa kadong pa chu hiche hiche hi, titi ti natong e, ti ho chan gei, kakoma asei ji hin. A frank dan pa hi kagel ahile kalung ase in, chuphat teng le Dingku hi ajo in a upa na sei chai kei tai. Sei ding mong mong vang kahepon, ahin khat kahe in. Khat kahet pa hi ipi ham tile Dingku hi, mi kingolsah lou. Sei ngai, thu isei chu angailou um kha naipon tuni chan a hi. Aneo a panin, apaneo hina jal in, Dingku, chuchu bol o boi, chulai chun kache o ahilou le, hiche kabol in tile, adan a kiti, hepa chu vang kabol nom poi, ati vang kahe kha naipoi. Sei angai e ti vang kei a konin sei ding khat kahe. Hiche hi hin, Pathen in, chate cheng thum tunia service apeh a, lolhinna apeh ho hi, chate cheng thum in jong nakigel doh diu. Thuchang khat seh seh sei katin napa in. Nahinkho lhumkei a nakichin diu chu ipi ham tile, ajo a naocha chan in la sa a, lolhinna Pakai a kon ahi ti pa vang hi, nahinkho lhumkei a nahin haimil lou ding u, adehset a Thongzalen in, iam khat tia, beer kahepoi, ju kahepoi, khon khat nadop phat teng le, lolhinna hi Pakai a kon ahi ti khu, nagel doh ahile, na glass dop chu napeilha ding ahi ti hi kalunggel a um in. Hia chu, ilolhinnau hi Pakai a kon ahi ti hi, ihaimil lou diu, igeldoh jing diu, ihinkho lhumkei a ikichin ding uva, hiche kamcheng na paneo, tunia mipi lah a kasei pa hi, nahin kichin jing diu, nahin geldoh jing diu, ti toh chun kaga seidoh hintin. Ajole, Thongzalen toh, mun khat a kache non, thu hi seilou ding kati le, kalungthim a kilang tinten in. Moreh a hi kache hon ahin, kei hin bullet khat kanei in. Bullet a chu kache hon le, kakihoulim hon le, kei hin gari katol ahin, kanunga hi tou ahin, eikoi ahin. Hepa hiti ti ti na ta kakihoulim lim hon le, achai chaina hi, kakihoulim non chu hung tui val tan, achaina chu ipi asei em tile, bye in ti. Lunghan ding ham, nuijat ding ham ti, kalung adong in chomkhat chu, ha, ipi nati kati le, hepa, ati. Ahi chu vang a hiti chan gei a kachate toh kakinel ahin, kalim hi veleu chun, chapang cha toh kakilo ding ahin, ahinla. Kakum hi 40 plus ahitai. Achu phat le kasam jong hi tamtah kang ahitai, kachapa jong kei sanga sang jo ahitai. Dingku toh kibang ahitai. Kei jong Pathen in phatthei boh ahile, kachapa tulai tah hi, coaching ala kihambol lai tah ahin. Hichu ahin, kei hi, ka ucha lah uva hi, amel chun lou pen. Min imu jongle, as, nakikhel hih be ti ngen ahin. Kei kakisei phatna ahipoi, neive jongle chun het mai thei u ahi. Chan chu hin, tuni kipa jeh a, tuni a mi ijat hung kalson uva, chu phat teng le. Program hung sot ta, conduct pa kino dan chu iga gel ahile, kalungthim a kasei diu chu bei gam ahitai. Ajeh chu mi thusei lai lai le, announcement ahin bol ji le, kei jong hi jo khat toh le, kathusei lai tah le announcement ahin bol kha diu kati, ka ulun chu kathim vet vet ahin. Ahinla, kipa umin, program a min chung kahi jeh a chu in disturb lou hi jong, himai thei hintin. Tunia hung vaikon ho jousen, ibonchauva in nehsoh kei diu, an nelou a koima kile lou diu ahi ti chu insung mite khel a kahin ti nom kit hintin. Mihem hina seikhel seivang le kingaidam utin, keima phat chan chu tante, kakipah e. Asao behseh hih nai na. Kipa umin program ipat uva pat a, ajo chan gei eipui lhung pau Pathen chu loupina chang hen lang. Program i conduct na sung uva seikhel, seival, bolkhel um le Pakai minin kingaidam u hitin. Tuhin phat achaina mong mong chu ahitan. Ibonchan Pakai jal nan ding u hitin. Phat khumkhana le ankong taona Pa Thongngam houbung chairman pa phat napeu te. Taona hin mang kate. Loupina dim, jana dim, ka Pau thengtah ka Pathen u, na lungsetna noiya na chaten lolhinna maicham kin gon loupi tah kahin nei uvin, ka pat uva ka taonau nangman neisanpi uvin, Pakai chai thei a neikoi jal na koma kipa thu kahin phong in ahi. Pakai Pathen, ka tohna, ka sena, ka thamna uva tohkhel, seikhel um thei intin, aum ahile nangma lungset tah a neingaidam diuvin, nanga kipa thu kahin phong in, na koma kipa thu kahin phong in ahi. Loupina dim hing jing ka Pathen u, insung miten, jet le vei a u le naote ho, Pakai, angaicha ho, ankong loupi tah a eisempi nau jong, hin nekhom ding kahiuvin, kaneh ding kadon diu nangman neisuhtheng peh uvin lang, tahsa damtheina, lhagao a hatna kanei theina diuvin, phatthei neiboh uvin tin nakhut a kahung lhan in ahi. Kaneh diu hung kichai intin, kadon diu hung kichai intin, ka in lam cheh kahin jot diu ahin, boina hahsatna umlou a, ka in cheh u damsel a kanei, neilhunsah diuvin, napanpina ngaicha changa chu Pakai Jesu mina kahung tao ahi. Amen. Joyson le Nemboi ho nu bin ba lang te.